You have a TiVo box or Sky Q box, please go into settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Nawr draw ni at dîm sgorio. Blwyddyn newydd a i chi, ac i bawb sydd yn y tŷ, croeso i sgorio cyntaf 2026 a chroeso i Fae Colwyn. Mae dyn ni gêm ddarbu i chi pnawn yma. Y Fflint wedi teithio lawr y ffordd ar hyd ar bordyr gogledd Cymru. Fae Colwyn yn uchelfannau uwch gyngreir Cymru a'r Fflint yn brwydro i aros yn y gyngrair. Mor syml a hynny. Sgorio a S4C gyda chi ar ddydd Calan a gyda chi drwy'r flwyddyn sydd i ddod. Blwyddyn Cymru yng Nghwpan y byd gobeithio. Gallai fod yn flwyddyn fawr iawn o ran Pêl-droed yng Nghymru. A ni'n dechrau fan hyn, pnawn da i chi, Owain Tudur Jones yn cadw cwmni i fi. Pnawn da, Owain, croeso at hynny. Blwyddyn newydd dda hefyd. Gallai fod yn flwyddyn fawr, a ni'n dechrau fan hyn, gêm fawr pnawn yma. Edrych ymlaen yn arw i ddeud y gwir, oherwydd dwi'n meddwl Pêl-droed ar y lefel yma, ond wahanol i'r gêm broffesiynol, lle ti'n gwybod pwy fydd i'n chwarae, ti'n gwybod bod yna gêm ddarbu ar y ffordd. A mae wastad yn special, ond ni wrth y modd chwarae Fangor neu Gaernarfon, mae yna rhyw frathiad ychwanegol, felly gobeithio bydd y ddau set o chwaraewyr yn barod i herio i gilydd, ond gobeithio bod yna gracar ar y ffordd. Mae wedi bod yn gyfnod prysur dros ben o ran Gemau, a ddoi am ganlyniad ddoi. Fae Colwyn yn ennill yn ebyn y Seintiau Newydd, 4 pwynt yw'r bwlch ar y brig. Beth di digwydd, Owain? Sgen i'n syniad wir o weld Fae Colwyn cael y bwlch na, ac yn amlwg yn rhoi di stamp nhw ar y gêm yma. Da i weld nhw'n nôl, a'r Seintiau Newydd o bosib yn edrych rhyw 6 wythnos yn ôl bod nhw'n cerdded i ffwrdd efo'r gyngrair, fel mae dyn yma, West, yn cerdded i ffwrdd efo, ser yn y gêm, yn reit siŵr just ar gyfer y gol yna, oedd hi'n gracar am ganlyniad. A nhw wedi ennill 7 yn olynol Fae Colwyn, tipyn o rediad. Caernarfon, maen nhw'n hapus di sicrhau lle yn yr hanner ucha, yn allan nhw'n y bala rediad siomedig, Danny Gossett yn erbyn i cyn-glwb, yn cael unig gol y gêm. Oedd y Cofis ddim wedi ennill mewn 5 cyn honna, oedd angen honna arnyn nhw. Wel, a hefyd, Llansawel yn ennill yn erbyn y Bari. Lwyddon nhw i fethu 2 gic o'r smotyn. Llansawel, Alex Gammond yn methu'r 2, ond yn ennill o 2 gol i 1, a'r Bari'n colli yn y tro cyntaf mewn 12 gêm. Am tro diwethaf iddyn nhw golli. Dechrau hydref yn erbyn Llansawel. Dyma'r canlyniadau. Y gêm ddisgwr na'n arwydd y caol. Met yn colli cyfle i gael bwlch ynddyn nhw ar chwe ucha a 2 gêm i ddod heddi. A mae rhaid i ni weld y tabl unwaith eto, Owain, jyst i danlinellu pa mor agos yw i nawr ar y brig. O, mae bach yn hurt, dwi'n teimlo bod fi wedi bod am nap hir, de. O'r tro dwytha fi sbio, Fae Colwyn dechrau tymor yn stryglo chydig bach, a'r Seintiau Newydd yn rhedeg i ffwrdd efo, ond yn sydyn iawn, da ni'n sbio mol, ella bod yna rhyw challenge bach, ella o bosib, bod hon yn mynd i fod yn dymor, wel, cyffroes iawn yn gweld Fae Colwyn wedi cael bwlch, a pwy o wir beddaw. Ti wedi cael nap nadolig ar y soffa a deffro, a dyna lle ni arni. O ran heddi, Fae Colwyn yn cwrdd â'r Fflint, dewch i ni gwrdd ar 2 reolwr, Mike Wilde a Lee Fowler, gyda Nicky John. Michael Wilde, 1st of January, and what a happy new year it would be should you manage to secure your top 6 spot this afternoon. Yeah, it would. I think what we need to do is focus on following up from a very positive result against Caernarfon, and that's the challenge to the lads that we've just spoke about in there now. Can we go? Being back at home now as well, which we haven't been here for a long time, so we've played a lot of away games, we've been on our travels. Can we come back here and give the crowd something to shout about and hopefully collect 3 points? We know Colwyn Bay are going to be very disciplined, really low block and defending, good at set pieces, and try and hit you on the counter-attack with Robles and Jordan Davis. So we know exactly what we're going to be up against. It was a tight game in the home game where they beat us 1-0, where Jordan possibly should have scored another one from a counter. But we'll just go about our business. As I say, we're not going to change the way we play. We play 3-5-2, get the ball down on the floor. We just need to be a new year, a new start. I can't see anything more than a difficult afternoon ahead for us, and I've just said that to the lads. It'll have to be a battling performance. We'll have to make sure that we're on our mettle, you know, set piece wise, but also just 1v1 battles all over the park, really, because that's what Flint are good at, and they're very good on the ball as well. And Fowles have got them playing some really good football, and probably sees them in a little bit of a false position at the moment as well. And we've got
got to become complacent, like you said, and we've got to make sure we do what's needed by getting the 3 points today. You have mentioned previously that when January arrives, there'll be an opportunity to maybe look at some new personnel, some new faces to bring in. So is today one of the final opportunities for the players that you do have to make an impression? Of course, the biggest attribute I've got as a manager is to stay calm and composed. But ultimately, if players are not doing their job that they've been asked to go and do, January opens up a window where you can replace. Obviously, people got to take them players as well, and we've got to have the board have been brilliant with me. They've given me an extra money to go and bring players in because we know the reality of where we are. We're sitting second from bottom, and that's the lads we've got with me is we always understand where we are. If it's good, it's bad. They'll always be honest and honest conversations. We can't change what's going to happen. We can only change what's going to happen today. And between now and the Bala game, I think there will be a few ins and outs. Cyfnod trosglwyddo di dechrau Caernarfon, di roedd o Brad Young gynt o'r seintiau newydd, digon yn digwydd yn barod. O ran Bae Colwyn, maen nhw fewn cyrraedd yr hanner ucha. A mae werso, mae hwnna'n dipyn o gamp i glwb sy'n newydd dychwelyd i'w Chyngor Cymru. Yndi, rhywbeth sy'n heb ddigwydd ers dros 5 mlynedd, felly mae'n profi dim yn hawdd dod i fyny. Dim yn hawdd dod i fyny a cystadlu'n gyson. Ac dwi'n meddwl oedden ni yma gêm gyntaf tymor yn ei gwylio nhw'n ebyn Cona, ac oedden ni'n sylwi o dan Mike Wild, maen nhw wedi trio rhywbeth dim chydig bach yn wahanol. Maen nhw wedi sylwi ar ôl tro dwytha bod angen profiad, dod â chwaraewyr profiadol i fewn sydd yn gallu perfformio yn gyson, cystadlu yn yr wythnosa misoedd oer y geia, ac ar hyn o bryd mae'n talu ar ei ganfed a maen nhw'n edrych yn dim cry. Werth i sôn hefyd, un o chwaraewyr y Fflint, Alec Mwdimu, enw cyfarwydd yn y Gyngrair, mae newydd ddychwelyd o AFCOM, y bencampwriaeth i Genedloedd Africa gyda Zimbabwe. Oedd ar y fainc yn erbyn yr aifft o Mo Salah. Got tipyn o brofiad, a fydden nhw'n falch cael yn ôl. O, fydden nhw'n falch, de. Dwi'n teimlo'n hen, dol. Dwi'n cofio gweld y dyn yma'n dechrau gweithio'r sgorio, rhyw 20 oed, efo derwyddon cefn yma, a ma hwn yn ser yn y dyfodol. Cyn i ni droi rôl, mae'n 30, teg at diwedd i yrfa. Mae o'n dipyn o chwaraewr, a falch i weld o'n ôl. Nath o ddim chwarae draw yn y gystadleuaeth fawr wrth gwrs, ond fydd o jyst yn falch o gael hi nôl ar y cae heddiw. Ie, bydd Fflint yn hapus iawn i gael yn ôl. Ni falch bod yn ôl hefyd. Ydym llawer o fwlch nag ydw, mae'n ddydd Calan, a mae sgorio yn fyw ar S4C. Mae'n ambell i dderin yma, fel arfer y Mae Colwyn. Mae'n hyd yn oed fan hifen ia yma, gweithio'r orfel. Y gic gyntaf yn agosau, pidwch fynd yn bell, ni gyda chi nawr.
Croeso nôl ato ni sgorio yn fyw o Fae Colwyn ar ddydd Calan. Gêm fyw i chi. Fan hyn ar S4C, y lle i fod am chwaraeon byw. Dreigiau scarlet i ddod ar ôl hon, cofiwch yn Pêl-droed sy'n cael ein sylw gyntaf ac am olygfa. Maen nhw'n gweud bod Gwylanod yn byta unrhyw beth. Donut, hyd yn oed. Fan hyn y Mae Colwyn. Cynogwyr di heidio yma ar gyfer y gêm fyw ar ddydd Calan. Mae Colwyn gartre yn erbyn Fflint, cyfnod pwysig yn y tymor yn uwch gyngor Cymru. Mae Colwyn yn ceisio sicrhau lle yn yr hanner ucha, y toriad yn y tymor yn agosau. A'n sôn am doriad, newyddion i chi'r byd Pêl-droed. Rheolwr Chelsea wedi gadael, Enzo Maresca wedi gadael Chelsea. Mwy am hynny drwy gydol y gêm, mae'n siŵr, ond y gêm sy'n cael yn sylw ni. Sylwebaeth yn Saesneg, English language commentary is available. Mark Jones and John Hildunt waiting for you. Ni weld y gŵr yn y mwgwd yn camu'r cae. A ni fyny'r pwynt sylwebu o Wain Tudur Jones, di ymuno gyda cyn ymysodwr Cymru, Malcolm Allen a Bryn Thomas. Diolch yn iawn, Dylan. Blwyddyn newydd i ti ac i bawb un ag oll o Ffordd Llanelian, lle mae'r ddau dîm angen y pwyntiau. Am resymau tra gwahanol, mi fydda gêm gyfartal a phwynt yn ddigon i sicrhau lle Bae Colwyn yn y Chwech Uchaf wedi'r holl, a sicrwydd hefyd o dymor arall yn uwch gyngrau'r Cymru JD y tymor nesaf. Ond codi allan o'r ddau isa ydy'r nod i'r Fflint heddiw. Fe fydda buddugoliaeth a thriphwynt i dîm Lee Fowler yn gwneud hynny. A'r Bala yn disgyn i safleoedd y cwymp, a'r peryg hefyd wedyn wrth gwrs o ddisgyn allan o'r gyngrair ar ddiwedd y tymor. Mae'n y newyddion o ran y tîma i chi. O ran Bae Colwyn, mae Mike Wild yn gwneud un newid o'r tîm gafodd y fuddugoliaeth gampus o 2-1 yng Nghernarfon y tro diwetha. Allan ag ar y fainc mae Aaron Williams i mewn i'r cefn y daw Sol Ford yn ei lefo. Mae Lee Fowler yn gwneud 3 newid o'r tîm gollodd y ddarbu yn erbyn Cei Conna ar Wyl San Steffan. Mae yna anafiadau i Ben Wyn ac Elliot Reeves. Mae nhw ar y fainc. Mae Daniel Davies allan yn llwyr. I fewn y daw Mikey Burke, Alec Mudimu a Josh Jones. Wel, i Bae Colwyn y tîm sy'n mor gyson yn y cefn, maen nhw'n mor gryf, corfforol, maen nhw'n ymosod ar y peli, felly fydd rhaid i Fflint trio chwarae'r peli lawr y Llaneli ac ar llawr yn hytrach dan yr awyr. Wedyn Hughes, unrhyw wedi bach o'r ôl rydd yma, ond y ddau yma, Robles a Davies, ar dan i fyny llinellfaen. Y Fflint, tîm y cefn hefyd, ia, fydd Harry Owen isio trio neu siw bod y chwaraewyr yn disgobledig yn y cefn ond Thorn, mae'n o mor bwysig yn eistedd stopio y peli fynd lawr y Llaneli at Robles a Jordan Davies. Harry Owen, 22 oed, dwi wedi dilynio ar y fawr bach, mae'n mor fygythiol o cicio gosod a fi rhaid i Bae Colwyn wylio hynny pnawn ma. Am gryfdar mewn tîm, mae gyda chi 2 chwaraewr, Jordan Davies a Louis Robles, 15 o goliau rhwng nhw'n uwch gyngor Cymru, a mae'r ddau nhw'n cynnig rhywbeth gwahanol a gweddi gilydd yn dda iawn. Fydden nhw'n chwilio mwy o goliau braw yma. Dyn yma ar dan, 10 gol yn barod ers bod nhw'n ymuno o'r clwb. Yn dyfarnwn ni heddiw, ydy y profiadol Mark Petch yn ei dymor ola fel dyfarnwr yn uwch gyngrau'r Cymru JD. Mi fydd o'n mynd yn un o'r dyfarnwyr VAR y tymor nesaf. Mike Wild, rheolwr Bae Colwyn, mae o wedi cael tymor, mae o'n cael tymor campus. Ond yr ymwelwyr sydd ar geic gyntaf yn y streipiau du a gwyn, bêl hir gan Jack Flint sydd yn y gol i'r Fflint. Woolham cychwyn ar y dde o'r 3 yn y cefn. Oedden ni'n disgwyl Malcolm y bysyn nhw'n cychwyn efo 3 yn y cefn, ond mae Fofana ar y chwith, Harry Owen yn y canol a Ben Woolham ar y dde. Ia, pwysigrwydd di fo Harry Owen yn just yn rheoli pethau o'r cefn. Ti'n gweld o'n cyfathrebu'n barod. Fydd o'n licio hynna. Praw mae Jordan Davies i fyny ni deimlo fo'n trynu droi o. Ond ti'n edrych ar Harry Owen yn chwarae bob eiliad o'r gêm i'r Fflint tymor yma. Neu bydd chwaraewyr Robles a Jordan Davies sydd wedi cychwyn 20 o gemau. Felly, y'n un her a hanner i Harry Owen prawa. Rediad penderfynol gan Aaron Williams o tackle gampus gan Mikey Burke. Ac yn ildio y tafliad. Ac
Wel, fel sy'n gyffredin bellach yn nifer o gemau, mae Wayne Tudur Jones wedi ymuno hefo ni yn y pwynt sylwebu. Y tafliadau hir, mae Wayne. Tafliadau hir, maen nhw'n arf mor fygythiol, mor beryglus dydi, ac gêm yr ail bêl fydd i heddiw, gwni weld os fydd yn ymateb i hon. Mae'n mynd i fod yn gêm lle mae'r bêl yn mynd i gael ei chwarae'n uniongyrchol gan y ddau dîm, dwi'n meddwl. Brwydro am yr ail bêl, pwy bynnag sydd fyny amdani ac yn ymateb gynta, nhw fydd y tîm fydd yn ennill y gêm yma, dwi'n sicr. Ethan Roberts, chydig bach o gamdiau llwriaeth rhwng Lewis Cyril ac Aaron Edwards a Jake Canavan yn twtio Phillips. Edrych am Josh Jones a'r cyffyrddiad gan George Hughes. Ceic gornel gynta y gêm o fewn y ddau funud agoriadol. Ie, bydd bach o bwysau ar amddiffyn Mae Colwyn yn fan hyn. Bydden nhw wedi gweithio ar hyn, bydden nhw wedi ar y bwrdd, y wal. Na fo, Ford fo sydd efo'r masg ar ei wyneb yma. Ond dweud Fflint mae'n gweithio'n galad ar ein yn ystod y cae ymarfer. Mae'n Jake Phillips sydd yn paratoi i gymryd efo ni dda at yr ochr bellan edrych am Harry Owen. Dydy taldra Isaac Lee ddim gynnu nhw heddiw. Yn hell dros y 6 trodfedd. Fe'n cael ei chodi mewn syth i ddwylo Alex Brown sydd yn ar dan i gychwyn y symudiad. Yn ôl gan Jack Thorne. Stevenson ydy'r targed, ond Sol Ford ar masg ar ei wyneb. Hawdd i adnabod o Jamie Cumming. Aaron Edwards. Pete. Really gyfeiriad Jordan Davies. George Hughes oedd i fewn. Ie, y gwaith caib ar haw yng nghanol cae. Ie, ond ti'n gweld y ddau flaenwr yma hyn efo Stevenson a Joshua Jones i Fflint yn jyst trio cae lawr a gorfodi Mae Colwyn i fynd am y cic hir na a wedyn yn gobeithio codi'r ail bêl o'r wrth nhw. Stevenson, mae Josh Jones ar rediad i fewn i'r cwrt, mae Jake Phillips yna hefyd. Yn cael ei chwipio ar draws ag Aaron Edwards yna. Fel pob chwaraewr canol cae da nôl yn cynorthwyo'r amddiffyn. Cyril yn edrych i ryddhau Ethan Roberts. Mae Louis Robles ar ymyl y cwrt. Mae Jordan Davies ar rediad i fewn i'r ochr y bella. Roberts yn twyllo Phillips a'r cyffyrddiad bychan oedd i angen yn y fan yna gan Robles. Sydd drwy a Jack Fflint. Ti'n hollol iawn, unrhyw fath o cyffyrddiad. I fi mae o'n just yn oedi i rediad. Dwi'n ymroddi un digon i fewn i'r posi gyntaf na'i gael y flic bach na a defnyddio'r pwer ar y croesiad just i chwipio heibio'r golwr. Josh Jones, dyma Darren Stevenson. Na'n bwysau gan Sol Ford. Stevenson creu lle am yr ergyd a mi gafodd i gyffyrddiad oddi ar Ford a Cyril. A mi oedd angen yr arbediad gan Alex Brown. Ia, da gan Stevenson yma, jyst yn dangos y cryfder, ond hefyd, unwaith nath o gyrraedd y cwrt Cosby, o'ch ti'n gwybod, fel unrhyw ymysodwr da, reit, gwynebu'r amddiffynwr gen i jans y fama, fydd yr amddiffynwr, fydd o ofn danglo i goes, jyst fe gom bod na gicor smotin yn cael ei rhoi. Wel, ti mewn sefyllfa fel ymysodwr, ti wrth y bodd, ti'n gwynebu'r gol, ti'n gwynebu'r amddiffynwr, sgynno fo ddim clem lle ti'n mynd wedyn os ni'n un nerbyn un. Fflint wedi dechrau'n dda, bêl da drwodd at Phillips, o cyffyrddiad John Stevenson! Am gyfle i Darren Stevenson. Da ni newydd gamol o. A mi ergyd o ar ffordd nath o droi. Oedden ni di adeiladu hyden y gormod lle mae hwnna di mynd i benno fama. Edrych ydi ar y cyffyrddiad Jake. Dwi'n meddwl dweud Jake yn trio gosod o'na i fo hun oedd o cofia. Ond mae'n mynd just camriolaeth o'n i yn berffaith. Mae'n bownsio. Come on. Mae'n cymryd ti ar i fyny. Ond dyna dweud, sa mwy esgus na ni, mae'n plygin ôl. Mae'r gymoliaeth i ddechrau efo'r rhediad Jake Phillips. Rhediad da iawn. A gath ei ffeindio. Bydd o'n siomedig efo'r cyffyrddiad cyntaf mynd tu ôl iddo fo. Ond wedyn, mi fysa fo'n trystio. Ond mae di syrthio ar droed yn ymysodwr. Mae hwn yn mynd i sgorio. I fethu'r targed o fanna. Josh Jones i fewn unwaith eto, edrych am Stevenson, mi ath i'r rhy bell unwaith eto, y bêl y disgyn i Jake Canavan. Mae'r Fflint wedi dechrau'r gêm yma hogia ar dan. Ar y droed fain, bendant mynd ar gêm i Mae Colwyn, yn lle bod nhw'n setlo i fewn i ryw fath o rhythm o gwbl.
O beth sy'n ni ddweud, maen nhw wedi dechrau'r gêm fel tîm sydd wedi cael llon ceg gan ei rheolwr dros yr wythnosau dwytha. Maen nhw arediad gwael, maen nhw'n gwybod, mae rai ni ddechrau'n dda, ac yn fama, fysa fod i gallu cymryd yr ergyd. Sotliad dwi'n meddwl. Twyd y sotliad ma wrthol fedech chi pan mae'n mynd ar di drawso, mae'n cael chwink o eiliad jyst i ryw back heel bach special. Chwaraewr safonol ella sy'n wedi meddwl amdano, dim diffyg parch, ond oedd hi'n hanner cyfla. Mae dau gyfle i Darren Stevenson wrth i George Hughes godi'r gicrydd at ymyl y cwrt Cosby. Ond mi ddudodd Mae Gwyld yn dod yn y cyfiliad ar ddechrau'r gêm. Nath o ddeud Fflint ar un y false position. Ac dwi gweld Fflint dipyn o weithio tymor yma hogia, a dwi wir yn cytuno fe hynny. Dwi'n meddwl bod nhw'n dîm gwell na mae safle nhw'n ei ddweud. Ac hefyd, mae'n datblygu maen nhw'n mynd i wneud. Ifanc ydy'r fwy yn nhw, felly maen nhw'n mynd i wella. Stevenson. A beth sy'n wedi digwydd wan efo Stevenson, oherwydd mae wedi cael ei bach o hwyl ar y bel. Dyma fo unwaith eto'r bas gan Fofana, mae Canefan yn y canol, cic gornel arall. Mae tri amddiffynwyr canol rwan, y Cewri yn y cefn, Pete nath cael y bloc ar hwnna, ond beth dwi'n dweud, maen nhw'n ofn o wan. Felly maen nhw'n just syrthio nôl 2-3 llath a gadael o droi, ti'n eisiau gwneud hynna. A beth sy'n ti'n dweud hefyd ydy, fel ymysodwr, dyddi yma lot o stats a yr ymysodwr yn cyffwrdd y bil 6 gwaith mewn gêm. A dyna'r oll. Mae hwn wedi cael lot o gyffwrddiadau yn gynnar yn y gemau, setlo fewn, ond hefyd i godi on. Jake Phillips, yr arwydd. Yr un ddofn, no, mi nath y golwr yn dda. Mi nath o'n dda iawn yn fan yna, Alex Brown. Mae o'n cael tymor da. Ar arfenthig o gair tan diwedd y mis yma. Dwi'n siŵr bydd Mae Gwyld ar y ffôn hefo gair i weld sell yn ymestyn. Y benthyciad Willem. Ford. Edrych am Louis Robles. Willem. A dyna gic gornel gynta i'r tîm cartra ac 8 munud o'r gêm wedi chwarae. Ond gwaith da, mae Malcs di sôn am Robles a'i partner Davies yn y llinell ymysodol i Fae Colwyn. Mae'r ddau yma, mae'r amddiffynwyr yn meddwl, o dwi'n gwybod lle mae Robles, dim problem. Diolch yn mynd i gael i. Diolch yn gwybod fod i fet o dod ar yr ochr arall. Jyst yr ysgwydd bach na, a digwyddiad mor fychan sy'n arwain at gic gornel sy'n gallu newid momentum gêm. Dyna dwi ddeud am faint o gryfdar ydy bod y ddau blaenwr. Maen nhw'n bod allan o'r gêm hyd yn un, cofio efo Fflint sy'n cadw allan o'r gêm, ond maen nhw ar yr un donfed trwy'r adag. George Hughes sydd ar cyfrifoldeb i'r tîm cartra. Mi ath i tu hwnt i Nathan Peats, Aaron Edwards, yn gwisg gan Jake Canefan, a gormod ar hwnna. Fydd o'n siomedig braidd o'r bas, ond nes ti weld faint o clefer oedd o'n darllan. Oedd o'n methu cyrra'r bel gyntaf ar ei cicrydd i ffwrdd. Felly darllan y cyffyrddiad a just dwy'n yr ail bel ganddo fo. Bel i Stevenson fynd ar ei gwari efo Nathan Peat a Lewis Cyril yn bugilio. Ti wedi cael gweld y ddau am ddiffynwr canol Cyril a Peat allan ar yr asgell o fan hyn? Wel, y teimlad ydy, os ti'n chwarae efo y tri yn y cefn, a mae Stevenson yn gyflym, ti'n misio gadael neb un yn erbyn un. Felly, os mae yna amddiffynwr ychwanegol, ac yn ymosodol, dydy'r Fflint ddim yn taflu gormod ymlaen, mae'r opsiwn yna wedyn i ddod ar draws i helpu dy fet. Lewis Cyril, cyn chwaraewr y Fflint. Canefan ar fenthyg o'r Seintia. Mikey Burke. Ti'n mynd i lygu ddod i ar y bel, dyma Aaron Williams. Pas Burke yn fer ac yn disgyn i Williams, ond sut i Fofana. Y cyfwydlimw dwi'n ymddeiro oedd yn y fan yna. Tîm gorau dwi wedi gweld yn fan hyn, tymor yma, ydy y Bari. Nath y Bari gael y bel i lawr a chwarae trwy ganol cae. Mae Fflint yn trio wneud hynny. Yn amlwg mae'r dyn yma Lee Fowler wedi gwylio'r gêm yna, sut nath Bari sgwrdd 4 gol. Yn ebyn Bae Colwyn, dwi'n gwybod sydd wrth gael ei wrth y cae efo cardiau coch, ond yma, y meddiant gan Fflint yn hawdd i weld yma na, maen nhw wedi cael mwy na i siar o'r gêm yma hyd yn hyn. Fofana a'r peniad at Stevenson. George Hughes i fewn amdani. Canefan, y ber ond digonol a Josh Jones. Jones ar ergyd yn erbyn y postyn! A Sol Ford ar cliriad dihangfa i'r tîm cartra
yr ymwelwyr mor agos i fynd ar y blaen. A dim mwy na ydyn nhw'n heiddiannol o gael i ddeud y gwir thych chi, ond y symudiad oedd y beth gorau yn agos i'w gilydd, yr hediadau o'r wrth y bel, a wedyn yr edgyn a fewn. Mae Josh Jones, Canafan, ceisio ei gosod i Phillips, ond Cyril welodd i gyfle, Jack Thorne. Hyfryd rhwng Thorne a Phillips. Mae Fflint yn chwarae Pêl-droed, campus yn y fan hyn. Oedd o mor agos, doedd dipyn o basg am Canafan chwarae teg, cyffyr y cyntaf ni fwydo fo. A wedyn mae'n teimlo, mae di greu bob dim yn iawn. O bosib mae'n mynd jyst yn trio torri ar ei thraws i chydig bach i ddod yn ôl i fewn i'r gornel. Ddim cweit yn dod digon, ac yn anffodus iddo fo i partner o yn eich unell ymwysodol Stevenson, ddim cweit yn gallu bod yn y fan ar lle i ddilyn i fyny. Modimo. Pete, ar peniad. Jordan Davies yn amdani rwan ta. Mae yna gyfle fan hyn i Aaron Edwards. Ia, beth ydych chi eisiau fan'na oedd jyst yr finish na fel Harry Wilson rhywbeth ymnos yn ôl tu allan i'w droed i grymannu fewn i'r gornel gan Joshua Jones, ond oedd o'n lwcus. Gyda. Drosedd gan Jack Thorne. Yr Ethan Roberts. Dwi'n meddwl, da ni'n gweld o flaen gan Thorne anyway. Ti'n gwybod mae'n gystadleol i dacl, Mae wedi ildio drosodd yma, ond mae fo a Canafan yn ganol y cae wedi dechrau'n dda yn y gêm yma. Mae Pete yn darged amlwg. Sgorio yn y gêm ddwytha yng Nghynarfon. Mae Jordan Davies a George Hughes. Davies yn ymuno a'i gydchwaraewyr yn y cwrt. Hughes. Fynd o'n Fflint oedd angen y dyrniad ac yna Phillips ar y cliriad. Aaron Edwards. Dyma Aaron Williams. Cumming. Bwysau gan Mikey Burke. Nath y golwr yn dda, mae'n ystyd o trwy cyrff a capwniad efo pwer i glirio'r bel. Angen neud hynna llawer gwaith. Dwi'n meddwl efo cicia gorneli i Bae Colwyn. Chyfnod o bwysau gan y tîm cartrath i Jordan Davies yn dar i holi, ond mi oedd o yn cam sefyll. Da ni brawn chwarter awr i fewn i gêm. A ti wedi deud Robles unwaith, a ti wedi deud Jordan Davies unwaith. Chwaraewyr gorau ar y cae i Bae Colwyn sy'n medru newid gêm i chdi, a mae'r Fflint yn cadw nhw allan o'r gêm. Dwi'n meddwl yn groes i hynna wedyn, Malcs, ydy bydd Fflint yn gwybod, fel tîm sy'n stryglo, maen nhw'n ddihyder, a maen nhw wedi dechrau'r gêm yn dda, os dyn nhw'n sgorio. Ac wedi weld Bae Colwyn yn tyfu fewn iddi. A bod nhw wedyn yn dweud, oce, da chi wedi cael y cyfnod, mae dal yn ddi-sgor, da ni'n mynd i gymryd drosodd wan. A un camgymeriad, ti'n gwybod ti'n cael gosbi gyda'r ddau yma. Maen nhw wedi cael eu cyfleoedd yn do. Josh Jones yn taro'r postyn. Cwpl o gyfleoedd i Darren Stevenson. A Bryn, ti'n teimlo pan ti'n cael siar o'r gêm mewn gêm dyn fel un. Ti'n gorau sgorio, ti'n gorau cymryd mantais, enwedig oedd i cartra. Dyn nhw heb wneud hynna, i fyny rwan. Ond maen nhw'n bygwth. Gic bach. Mae'na touch bach yn hwyr yn dweud. Jake Canafan ar George Hughes. Pwynt yn ddigon, cofiwch i Bae Colwyn i sicrhau lle yn y Chwech Uchaf. Yn math... Ie, dwi'n dall yn mathemategol, ond mae gwaniaeth goliau hefyd. Mae'n hawdd i weld, i fynd i mewn i'r gêm ola yna, ond sy'n nhw licio cael. Neu siŵr heddiw, cartraf yn fan hyn. Y Fflint angen y triffwynt i godi allan o'r ddau isa. A gyrru'r bala i lawr i safleoedd y cwymp. Cumming. Ben efo Modimo. Ie, jyst cadw cygad Aaron Edwards ar y funud. Dwi'n siŵr os mae'n stryglo, mae weld yn stretcho i groen chydig bach, mae wedi teimlo rhywbeth o bosib, felly gown ni weld yr mae o'n amlwg yn chwaraewr sydd mor bwysig i Bae Colwyn efo ei holl brofiad o. Mae gen nhw brofiad ar y fainc, mae James Owen yn gyn chwaraewr i Fflint wrth gwrs. Ac yn un y fysa falla yn
dod i mewn i'r safle mae Eiron yn chwarae yna fo. Bendant mae o yn medru wneud hynny, ond dwi'n meddwl be mae Michael Wilde angen a Danny Harrison ar ochr y cae gwyddi allan ar ei chwaraewyr. Ti'n gwybod be, mae o James Owen yma, ond be na ddeud ydy, sy'n well gyda fi, i bach mwy o egni, cargbo. Ti'n gwybod, mae'r ddau nhw. Rwan ta Stevenson, mae Josh Jones yn y canol. Stevenson, cadw'r bel ar dir, y chwarae'r bel, disgyn i Fofana! O, cic hosan os fi yna yn erioed, gan Sidi Fofana. Mwy o rwysredigaeth i Lee Fowler, mae dim ond i cael cyfleoedd rif y glith. Ti'n gwybod be, mae'n cael ei gosod yn berffaith iddo fo. Mae cydbwysedd a dyma'n ymdopi i gael addasu draed i gael sydyn. Maybe box o ôl o fod Fofana yn fflwffian o cyfa dros y traws. O'n i'n disgwyl i weld bel yn dod, yrydd cyn y brawddeg yna gyda Malcolm, nath o ddechrau chwerthin iddo fo hun. Oedd o wedi planio wbath. Blwyddyn newydd, dim byd yn newid. Josh Jones, edrych am Jake Phillips, Ethan Roberts, oedd wedi gweld y doedd, oedd o wedi darllen hwnna. Aaron Edwards. Fofana. Mae yna erwol ochr bella gan Alec Mwdimu. Mikey Burke o'i flaen o, dyma Darren Stevenson. Mae yna rhyw ryddhad i gêm y Fflint o'i sy'n meddiant yma wedyn. Rheoli tempo pan ti'n rheoli meddiant. Di meddiant yn cyrro gemau chdi na ddeud yna. Ond sicr, ti'n medru slofi pethau, cyflymu pethau. A maen nhw'n neud o'n yr ardal cywir ar y munud yn hanner Bae Colwyn. Mae sôn deg dweud, maen nhw weld yn mwynhau hynna'n yn fwy na chwaraewydd Bae Colwyn. Bosib iawn, bosib iawn. Maen nhw jyst i weld yn dîm sydd yn teimlo, reit, da ni angen, mae yna bwynt i brofi, mae mor syml â hynna. Ond nhw'n sicr ddim yn chwarae fol, ynddo. Yna chwilwyr. Harry Owen. Chydig iawn, da ni wedi sôn am Harry Owen, achos di'r bel yn wedi bod yn agos ato fan, a ddod ydi Bae Colwyn ddim wedi rhoi y pwysau ar amddiffyn y Fflint. Aaron Edwards, wedi'ch yn y gyfle i newid hynna rwan, Ethan Roberts, Robles, wrth ymyl y smotyn Ethan Roberts, allai gael y creisiad i mewn. Bel yn ôl gan Cumming, Jamie Cumming, wel, mae o di sgorio cwpl o goliau special dros yr wythnosau dwytha. Mae'n agos o fanna. Ia, gret o bel, ond wrth y modd wedyn yma, lawr yr asgell chwith, bod tro'n opsiwn ar y Cumming gyntaf. Ar y cyffyrddiad cyntaf gan Cumming. Just methu cael rown. Just methu cael o gwmpas y bel ddigon. A dim digon positif ar ni wedyn. Aaron Edwards, bel yn tasgu a Jordan Davies. Davies! I redd fo. Y redd cyntaf oedd i droi. Hyd yn oed gefn at gol oeddech chi'n gwybod bod yn wedi seithi fyna. Ti'n gwybod be, mae yn ei benno trwy'r amser yn di, ond dwi'n meddwl yn well cyfle na da ni'n ddisgrifio ar y funud. Yli, dyma gael dim pwysau ar y bel. Mae o wedi cael digon amser i droi fyna, ond nath o gymryd si ella rei sydyn. Dim i gymryd cyffyrddiad arall, ond yn sicr mae'r rhai fo wneud o well. Edrych a, so'n pwysau na fo? Fe dydd o godi o dros y golwr. Edrych a faint o bell di o wrth y clinell gol. So wedi mynd un o pasio i mewn i'n gornel. Yfywch nos Wener nesa. Mi fydd yna gêm fyw ar yr holl gemau ola yr cyfnod cyntaf. Uwch Gynraedd Cymru JD. Mi fydd hwnna am hanner o 7 ar ein cyfryngau gwahanol. Ar Esbyrau Clic, ar yr iPlayer ac ar sianel YouTube sgorio. Ugian munud o'r gêm wedi chwarae. Fflint ar bwyntiau Malcolm. Dwi'n mwynhau y gêm y ffordd. Mae y Fflint yn cael bel o'r i chwarae. Dim byd i ddangos amdan y gwaith da hyd yn hyn. Ond Bae Colwyn just yw deimla bach yn y munud a dwytha. Maen nhw'n dim bach mwy gystadleuol, dod allan efo'r bel rwan. Lle maen nhw mwy penderfynol. Fedri nhw ddim bod yn hapus ar 20 munud. Ond fedri nhw bod, cos mae'n di-sgor. So dyna be fedri nhw adeiladu ar. Sorry, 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 cables o'i glistio. Dwi'n ei gael whiplash. Diolch, Malcs.
Just gyffroes, di. Dwi'n pobi'n rewio oer i fyny yma fyd. Ond mi am gêm fel Mal Cymru, ti'n dweud, mae'n gyffroes, mae'n gêm agorad. Mwdimu. Bwysau gan Aaron Williams ac Mwdimu'n cario honna allan a fel cic gornel rad iawn i'w hildio gan Alec Mwdimu. George Hughes, mae'r dynion mawr i gyd i fyny o'r cefn. Mae Ford yna, mae Cyril yna, ac wrth gwrs mae Nathan Pete yna. Hughes, mae'n un dda at Pete! Pete yn codi mi gafodd o gyffyrddiad a'r syndod ydy na tharodd o'r targed Nathan Pete. Ie, teimlo bob tro dwi'n gwylio Bae Colwyn, dwi'n ailadrodd yn hyn yn sôn am y dyn yma, oherwydd mae o mor fygythiol. A hyd yn oed os dim yn mynd i sgorio, mae chance da iawn fod o'n mynd i ennill y penniad cyntaf. Felly ti jyst angen cyrff, ti angen chwaraewyr o'i gwmpas o yn bwydo a jyst yn disgwyl am y briwsion yna, oherwydd mae jyst yn darllen y bel yn yr awyr mor dda. Da ni'n agosau at hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf di sgôr. Ond cyfleoedd wedi bod yn aill ben a'r llall ac Josh Jones o'r Fflint yn taro'r postyn. Mwdimu. Gaddo i dynnu nôl yn y fan yna gan Jordan Davies. Ac Mr Petch. Bydd o'n mynd i bocad i ystyn cerdyn. Nath o ddim. Ia, jyst mae'n troio, ond wedi mynd disgyn ar ei bigwrn o fanna, a ti yn meddwl gobeithio efo'r droed arall ar ei draed, a mae'n jyst i'w troi hyn allan o'n i. Dwi ddim mor hyblyg yn ni. So fi dal ar lawr, dwi'n fel. Ond nes i rhyw sŵn bach yn gweld hynna'n digwydd, o'n i'n meddwl, mae hwn yn brifo Ben Glyn, diwm di gwneud ffys o gwbl, machine. Jake Phillips ar gic rydd. Harry Owen gafodd i ben i'r bel, ond mi oedd o'n disgyn yn ôl. Dyma Aaron Edwards. Coming. Ford. Yn edrych am Aaron Williams. Ond mae'n gyfle fan hynny, Mikey Burke. Mae'n le, mae'n ofod o'i flaen. Burke, mae Stevenson yn y cwrt. Wel, diar ni. Ia, rhyw bobl bach. Ar y cae, mae gennau om. Wel, mae ochr all i'r cae. Mae'n anodd fi sy'n trio'r esgus bach iddo fo. Ond eto, y Fflint di darllan. Os edrych sy'n gwylio'r gêm. Ond Cyril yn chwilio am yr Pêl Lletraws na, unwaith eto, ond mae Fflint di gwneud i gwaith cartra fan hyn, jyst darllan beth sy'n mynd ymlaen a curo'r bel a wedyn yn ymosod lawr y chwith. Cofia, mond un wingback sy'n lawr ochr dde na, a mae'n cael dipyn o hwyl yn dod lawr ochr chwith na. Phillips. Syth at Cyril yna, 3 opsiwn posib yn yna i Jake Phillips. Aaron Edwards, ond Jake Canavan. Camu mewn, Jack Thorne. Hyfryd gan Canavan Cumming ar ei ôl o. Mae'r chwaraewyr yn llithro ar yr wyneb, ond chwarae am parhau. Hughes. Edwards, Roberts. Ia, dros y mesgis am hynny, ti wedi bod yn cresu fyny ar y cae do. Efo pa fath o sgidiau maen nhw'n wisgo heddiw. Dwi'n gwybod o'r blades mae di'r ffefryn gyda'r rhan fwy ar chwaraewyr o'n mwy cyffyrddus yn un. Os di'r cae, pi bach o lybel mai yma heddiw, mae'n torri fyny pi bach. Shot studs, a fi fel, what's Jay? Ie, stud sharp heddiw. Studs mor hir a ti'n gallu wisgo, so ni'n feddwl ar y cae. Mae'r cae dal i fyny'n iawn, dydi, ond... Ne. A ti'n gweld, lle da ni fan hyn, mae'n torri fyny, mae'n gwneud mwdlyd yn neud. Ond mae'n sych ar hyn o bryd, ond mi fuodd hi'n gawodlyd iawn y bore yma Mae Colwyn. Ie, mae'r goli'n stryglo efo'i draed. Mae'n stryglo oherwydd cwpl o weithiau mae Bae Colwyn wedi cael cyfleoedd i wrth ymosod. Bêl yn dwylo'r golgeidwad, sa'i bas o'n dda teg at Robles, maen nhw mewn busnes, ac yn fanna, jyst methu cael y bêl i ffwrdd o gwbl syth at chwarae'r Fflint. Cic rydd yn cael i roi i ffwrdd yn ganol y cae, hollol ddiangan, a rŵan maen nhw dan bwysau. 5 munud ar 20. Wedi chwarae.
Mae Colwyn dim, y Fflint dim. Cic rydd i'r ymwelwyr, a Jake Phillips ydy'r arbenigwr cicio gosod, prif grewr y Fflint y tymor hwn yn cyfraniad 5 o golia. Nid yr ora, nid yr ora. Bai chdi dyna. Adeiladu Jake Phillips i fyny gymaint a wedyn y Pêl. Ddim yn un gret i fewn gan y fo, bydd o'n siomedig. Ond oedd Alex Brown yn y gol i Bae Colwyn wrth i fod hwnna'n yr awyr a fatha cael just dod i nôl o ryw fatha ar cae ymarfer. Oedd o angen hwnna, fe bach o hyder ddo. Na ddifur iawn, Jake Phillips hwnna, just yn ymddeheiro wrth Lee Fowler. Hogyn di cael ei fagu'n dda. Cyril. Thorn. Mae'n Sol Ford ar cliriad. Alec Mwdimo nôl, Nathan Peat. George Hughes o'r diwedd ar y llawr. Dim gwasanaeth o safon. Pas lac gan Mwdimo, sori Malcolm. O'n i'n gwybod bod y golwr wedi gwrdd yna cyntaf i ni, ond dwi ddalch nes yna draws fi, ond yn sicr gwasanaeth dim digon safonol i fyny at Robles a Jordan Davies. Burke derbyn y bel yn ôl gan Stevenson, mae'n rhydd i Caernarfon! O'r arbediad yn un da pan ddihangen i gan Alex Brown o'r ergyd gan Jake Caernarfon. Dal yna i'r ymwelydd Stevenson at Burke yn ôl at Darren Stevenson ceisio gosod ti ar y droed chwith ac Aaron Williams yn ildio'r tafliad. A dyna be mae'n dda am y dyn yma. Mae'n well i fi pa mae o'n stopio'r ymdrechion i fewn fel un. Mae'n aros yn gawr, da ni'n bod tro'n dweud, mae'n dangos y Schmeichel iddo fo, nid o hyn fel seren, cryf, corfforol yn ei siŵr. Os ti'n mynd i'r loed, os ti'n taro i wynaf o, mae'n neud yr arbediad. Da ni'n gwybod beth sy'n dod rwan. Y tafliad anferthol a'r peniad gan Harry Owen. Ac yn disgyn yn dwt ac yn daclus i ddwylo Alex Brown unwaith eto. Ie, mae'n achosi problemau yn dydi. Ond mae'r cyfle yma'n dod i ddechrau. Mae'r bel letraws, just cyn hyn gan Woolham yn wych. Wirer, mae'n dipyn o bas. A wedyn, yn sydyn iawn, mae Bae Colwyn mewn rhan bach o drwbl. A ddylia fo sgorio. Mae'n un o'r cyfleoedd na ti'n meddwl fel ymysodwr. Fydd hi'n siomedig, ond mae hwn yn gwneud i swydd. Dal i dir fel y Malcs yn sôn, arbediad da iawn. Just o brofiad, mewn safle fel la, sef fi bod tro'n trio cadw'r bel i lawr. Oherwydd mae'n anoddach i'r golwr fynd i'r llawr i wneud yr arbediad na mae o'i sefyll yn gawr ymlaen i. Bear yn tasgu. Gyffyrddus i Jack Fflint oddi ar Aaron Edwards. Dyn ni'n maint oddi Aaron Edwards yn gwybod am hwnna. Owen. Woolham. Mae Wrexham ar y blaen yn Blackburn. Blackburn dim, Wrexham 1 a Sam Smith sydd wedi cael y gol. Bêl hir yn edrych am un o gyn chwaraewyr Wrexham, Jake Phillips, ond allan ar ei hinion. Cyflau Sam Smith, o keeper môr allan o fanna. Ac Sam gwell profi pwynt na sgorio gol. A mae dyn yma'n gwybod digon am sgorio gol. Gath o gyfnod, dwi'n meddwl, i Bae Colwyn oedd o sgorio mae'n mynd o. Neu'n y Fflint. I'r Fflint. I'r Fflint, oedd hynny. Ie, do mi gafodd o dymor hefo'r Fflint Mike Wild. Cyn chwaraewr y Seintiau Newydd fel Lee Fowler, wrth gwrs. Cyn chwaraewr y Seintiau Newydd. Brown. Gwynt yn dal hwnna. Yna Wynt fe'n yr fflagia ar yr ochr bella'r. Gwynt yn dod o'r gogledd. Ond dwi'n disgwyl gwell. Mae hynna'n baramenyn dydy i Harry Owen yn yr awyr am yna. Just Jordan Davies. Os ti'n mynd i ddod am yr Gwynt, wel, fel o'n i, 10 munud nôl. Di cael sgarff newid olig o ddi. Woolham, jyst yn cyflynu gam heibio i Jamie Cumming. Stevenson, dal y bel i fyny, yna le ar yr ochr bella mi oedd y Burke ar gael. Dyma Caernarfon. At Phillips, Phillips y cyffyrddiad cyntaf i fynd efo i ffwrdd. Jake Phillips, oes a gyfle yr ergyd. Caernarfon unwaith eto, Caernarfon lledu'r bel allan at City Fofana. Fofana ar croesiad. Ac Aaron Williams ar cliriad. Caernarfon. Thorn. Wel, Fflint heb unrhyw amheuaeth ydy'r tîm gorau ar hyn o bryd. City Fofana. Os o wobr i bod. Caernarfon.
Fofana. Lletraws maen nhw'n mynd. Diwedd y symudiad. Caernarfon eto. O sy'n dechrau y meddiant yn ganol y cae yma. Seintiau newydd, cofia cefndir gan fo, cadw'r bel. Ydy'r tric. A dyna be mynd i wneud yn y gem. Dwi'n meddwl fydd ydy llwyrioli'r canol cae yna. Mae'n cael mwy o gyffyrddiadau yna na neb arall. A mae'n just trio chwarae'r un dau yma. Dwi'n droed triongol de, bach yn ganol y cae, ond efo pwrpas oedd o. Dyna di gwahaniaeth. Caernarfon bob tro'n trio chwarae'r bel ymlaen. Dim just y draws weithiau. Solford. Hughes. Mae rhaid i hun, fel nes ti weld yma, jyst yn rhyw Sianeli lle, os ti Bae Colwyn trio pasio y bel ymlaen at i ymwysodwyr. Mae o'n eto i blocio nhw. Mae Lee Fowler i weld wedi cael ei dactega'n hollol gywir hyd yma. Ac i 3 o gol, maen nhw wedi llwyr reoli'r gêm yma. Hughes, wedi dechrau rhediad gan Williams, unwaith eto Williams, lle gael ei groesiad i fewn, mi oedd Cumming yn disgwyl amdani hi, mi oedd angen y cyffyrddiad gan Harry Owen. Ac yna Burke. Yn edrych am gyflymder Josh Jones. Ond sa fi dal i fod, sa fi yn sgidio Mae Colwyn yn disgwyl meiliad. Fofana, oedd y golwr ddi ar ei linell. Mae dal yna i Josh Jones. Jones yn ergyd o! Mor agos Josh Jones. Mae di taro'r postyn. Bron a rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Wel, mae'n cymryd y cyffyrddiad. O pobl yn meddwl oedd o'n cymryd y cyffyrddiad gyntaf. Na, crymannu mewn i gornel felly. Methu cael digon arni i chyfeirio i gornel efo pwer hefyd. Mae o'n crymannu, yndi ond dim digon. Wel, maen nhw wedi cael y cyfleoedd yn dog, maen nhw angen i cymryd nhw. Be o'n i am ddeud oedd, os oes am i Mae Colwyn, sy'n mynd oce, oherwydd da ni'n dildio, tro gyda chdi 2 ymwysodwr sy'n mynd i greu cyfleon i chdi yn y gem. Dim ond faint o sal ti'n chwarae, gyda chdi 2 chwaraewr i fyny fanna sy'n mynd i wneud rhywbeth, ella mewn moment, maen nhw'n mynd i wneud rhywbeth a sgorio. A mae Fflint yn ildio goliau. Wan, dwi'n mynd disgwyl bod yna hawlar yn mynd i ddod, ond ti yn teimlo Fflint bod yna gamgymeriadau bach yn mynd i arwain at gol. Ni weld Elliot Reeves yn mynd i prif sgorio nhw 11 o goliau tymor yma i'r Fflint. Eisiau wedi sgorio 2 hat-trick y tymor yma. So'r y cae, falle os wedi cael un arall. O mae'r ymwysodwyr yma, unig beth nhw ddim wedi gwneud y pethau nodda ar y cae yn y bel yn y rwyd. Felly, ia, dwi yn dall beth ti'n dweud, a dwi yn gwybod sy'n Reeves o leiad yr un o hynna i ffwrdd. Cario anaf mi... Nath o chwarae'r gêm yn ebyn ceic honna. Dwi'n dweud bod o'n canio yn digon da i fod ar y fain cyfyd yma Alec Mudimu. Ydych chi basta? Mikey Burke. Mae rai bod y cae na'n wastad ochr bell yna, boys. Ti'n gwybod beth ni'n meddwl bod y mascot bach tu ôl wedi daclo fo'n un eiliad. Ac ysau at y 10 munud ola yr hanner cynta. So ddim am heiath na Fflint di'r tîm gorau yn yr hanner cyntaf yma. Fe dyn yma wrth i fod heb law bod nhw ddim sgorio wrth gwrs, ond mae'n weithio mynd i deud hynna ni gyfweliad ar ôl y gêm tymor hyn. Chwarae dda boes, ond cael ein byd allan o'n i. Mae rhaid hynna newid. Ac yn amddiffyn i chwaraewyr, chwarae teg i Lee Fowler mewn cyfweliadau, mae o yn amddiffyn i chwaraewyr ac yn cymryd y bai i hun. Unwaith yn unig wedi gweld o'n tymor yma ddim yn gwneud hynny. Dyma Robles ar erged. Mi oedd angen yr arbediad gan Jack Fflint. Ildio'r geic gornel. Ie, dwi'n meddwl sef wedi bod yn embaras braidd. So, gadael honni mewn ar y posti gyntaf. Yn llawer opsiwn na yn y gwrs Cosby. I Robles pan o'n codi ben yn fanna, felly mae'n mynd am y posti gyntaf. Y corff gan Fflint y golwr tu ôl i'r bel yn ildio'r geic gornel. Ac eto, fi'n efegythiad ar y gol. Yna'n George Hughes. Mae yna giw ar ymyl y cwrt Cosby o chwaraewyr. Mae Pete, mae Cyril, mae Cumming. Yna, mae Ffordd Pete.
Mi oedd na, wel, drosedd, dwi'n meddwl na Jamie Cumming welodd, Mr Petch, dyna di'r arwydd. Ie, maen nhw'n chwilio am y bloc, dydy. Mae Jordan Davies yn gwneud rhediad fatha rhyw loop mawr tuag at y postyn pella. Chwilio am yr ail bêl, dwi'n meddwl, felly mae yna lot o blocio, trio bod yn glyfar. A'r dyfarwn yn teimlo, na, gormod i fi, Cig Rhydd. O, mae ddiliwch y VAR yn sortio hwnna allan mewn i fis na ddau, boys. Ar ôl yr holl, mi fydd VAR yn weithredol yn holl gema uwch gyngrau'r Cymru, JD. Bach mwy o waith o bosib, mwy o bwysau o bosib ar y dyfarnwyd. Mae nhw'n deud yna, mae'n help, ond dwi'n licio yr merid esgus, a dwi'n isio esgus. Gadael y dyfarnwyd, neud i penderfyniadau, ac os oes yna rhywbeth, mae nhw angen dod i mewn ar, gweld na fo. Fedrach di'n cymryd y cyfrifoldeb o ddiwrth y dyfarnwyd yma. Oherwydd, sy'n gyda chdi robots yn diwedd. Brwydr ganol cae yma, chydig bach o dynnu Cris. Chydig bach o... mae'n dangos mae Fofana, mae wedi bod yn gry chwarae teg iddo fo. Yn barod am y frwydr yn erbyn gymaint o brofiad gan Fae Colwyn. Hughes codi'r gicrydd i gyfeiriad Nathan Pete. Fofana oedd yna, Josh Jones i fyny amdani. George Hughes. Jordan Davies yn ei gwylio i'r holl ffordd o'r creisiad ar y cynnig cynta. O, mae gen i fo sgiliau ar hogan. Ond oeddech chi gweld, ti'n osan, ond oeddech chi gweld pan oedd bel yn dod iddo beth yn mynd i wneud. Felly, rai chdi fel y mwysodwm, mae'n mynd i wneud hyn ar ei gyffyrddiau cynta ar y foli. Ydych chi'n rwan, ti'n mynd siapu gorf, mae bob dim yn berffaith. Fewn i'r canol, lle mae crysau Bae Colwyn. Tafliad hir, Aaron Williams. Cyril. Mae George Hughes. Hughes. Dan bwysau gan Jake Canerfon. Williams. Ceisio mynd heibio i Mwdimu ac y drosod gan Alec Mwdimu yn ôl Mr Petch. Mae Mwdimu'n gryf, mae'n gorfforol, mae'n glefar, mae'n cymryd llwybr. Mae'n mynd i mewn fo rwan ta. Na reid hwnna chdi. Ie, mae'n chydig bach, ond mae Williams yn glyfar. Mae bron yn rhoi ben tuag ati i fresto. A mae bron yn amhosib bod y cysylltiad ddim yna. Wan, yndi mae yn gic rydd, ond chwarae eitha clyfar yma yn ymosodol. 6 munud a hanner o'r 45 agoriadol i'w chwarae George Hughes ar arwydd. Pete at y postyn pethau i gyfeiriad Nathan Pete yn y golwr i fewn Jack Fflint. Ond mi nath o dda, oedd o'n ymwybodol y fan hyn o bresenoldeb Nathan Pete. Cofiwch, ar ôl y gêm yma, a wedi dau yn fyw ar S4C yn y clwb rygbi. Gêm ddarbi y flwyddyn newydd rhwng y dreigiau a'r Scarlets. Wel, mae Robles yn neud i o, gwch chi weld i eto fo'n dailiad, mae reit o flaen y pwynt Sylwebaeth. Mae o'n gafel yn llaw wwlwm, i'w rowlio fo rownd cyn dynnu i'r llawr. Mae'n blwyddyn newydd, a dechrau newydd, a bob dim arall yn edrych am y mon. Helo. Mae Oli Rathbwn wedi dyblu mantais Wrexham. Blackburn dim, Wrexham 2. Da ni'n dal yn disgwyl am y gol gynta yma. Ar Ffordd Llanelian, 5 munud o'r hanner cynta yn weddill Jake Phillips. Meistr y cicia gosod. A'r peniad allan gan Nathan Pete, ond o Jake Canerfon. Bwysa gan Jamie Cumming. Thorn. Bach yn uchelgeisiol hwnna, ond mae'n disgyn allan at Jake Canerfon. Eisiau'n heibio i Aaron Edwards. Mikey Burke yn gosod ti ar y droed chwyth na i fewn at Harry Owen. Harry Owen yn drech na Nathan Pete. Mae'n disgyn i Ben Woolam. Mae gyda Jamie Cumming a cyfle rwan am y gwrth ymosodiad, ond angen pas well. Jamie Cumming ôl yn rhithro pella. Phillips. Stevenson. Fofana. So neb yn y cwrt ar hyn o bryd i'r ymwelwyr. Jack Thorne, wan, mae'n agor i fyny. Jack Thorne. Thorne yn mynd amdani.
mi welodd i gyfle, ond unwaith eto, maen nhw angen ymarfer seithi boes. Ia, nes i wedi iddo fo seithi hefyd, a ella dyle fod i gwrando. Ond oedd hi neb yn ei pwysau yna fo. Oedd gennych chi ddigon o dir o dy flaen, ti di gosod ti fyny ar dy droed chwith, a mae'n... Dwi'n gwybod beth mae'n drio wneud, ti o hanner y bel. Mae'n eisiau taro hwnna, mae ti allan i'w droi chwith ar hanner y bel i ddigrymannu mewn, ond... hollol. Methu'r cyfeiriad am y gol. Wel, mae'r graffeg yna'n siarad cyfrola, tydi? Ond hwn i chwarae dda ar y cyntaf hefyd. Dwi'n bod yn disgobliedig yn ganol y cae yna. So'r un peth bach, Bae Colwyn, maen nhw'n stryglo i gael allan. Di'r gwasanaeth yn ddifon gret sydd at Davies a Robles, ond dwi'n meddwl bod yr ymysodwyr angen gwneud chydig bach mwy. Da ni'n ei camol nhw lot. Dyn nhw'n wedi gwneud un byd i ddal y bel i fyny, na cynnig unrhyw fath o lwyfan i'r tîm. Just gweithio hynna'n i fyny'r cae. Licio'r syniad eto'n tynnu chwaraewydd allan o'i safle i wneud y lle i lawr o'r asgell chwitha. Mae'r tafliad yna'n cael ei casglu mor hawdd gan Mwdimu. Mae gen yn edrych am Phillips, mae'r bel letraws neu eto Ethan Roberts. Ni gymryd o gyfle yn y fan yna, ynddo. Allan am gigol, mae di mynd. Ia, Jake angen mynd ar y wets, dwi'n bol. Dechrau tymor yma. Herwydd mae Ethan... mae Ethan efo'r balans yma na'n gwybod yn union pan mae'n cael Jake pan mae just yn mynd i trio cael y bel, felly dydy o ddim yn balanced a mae'n cael ei wrthio drosodd. Swn i fel Owain, mi geith Bae Colwyn bryd o dafod o'i reid o'n garedig gan Mae Gwaeld ar yr egwyl. Ie, diolch yn rhy emosiynol ar yr ochr i ddeud y gwir. Mae'n reit o dan ni. Diolch fatha bod o'n gweiddi ac yn sgrechian ddim yn hapus. Mae'n sôn chydig bach am y cyfathrebu'n ganol cae, bod nhw'n dilyn i dynion amball waith. Felly dwi'n meddwl bod angen sgrech, jyst rhyw tinker bach. O bosib bydd y fo yn dactegol i feddwl am rhywbeth chydig bach gwell. Jyst i achosi fwy o broblemau i'r gwrthynabwyr. Jones. So mae'n llawer o gemau da ni wedi gweld Bae Colwyn. Yn dicr o 9 allan o 13 dwytha, cofia. Wrth chwarae dim bach fel un a dim ildio, dim ar ei gora, ond wedyn y blaenwyr yn creu rhywbeth special i sgorio. O, mae'r Fflint ar y llawer a Malcolm ar rediad o 8 gêm heb fuddigoliaeth. Dyn nhw'n di ennill ers nhw gero Llanelli ar yr unfed ar 10 o Hydref. So ti byth yn deud yno, os fi yn nhw. A cyfer all yn rwan. Gornel. Jake Phillips. Harry Owen oedd y targed. Nathan Pete gyrraeddodd yna, dyma Caernarfon. Fofana. Caernarfon. Ond o Mikey Burke, ydych chi'n newid ongl y chwarae yn y fan hyn. Sol Ford benben efo Harry Owen. Jordan Davies yn edrych am Aaron Williams. Mae'n cyrraedd Williams. Blaen troed gan Harry Owen. Ie, Fflint yn methu cyfle fan'na. Mae gen nhw gig gornel, mae yna cwpl o gyfleoedd i gael y croesed i fewn. Mae nhw'n dod i fewn i'r cae i newid yr ongl, ond gwneud yr ongl yn anoddach i gael croesiad. Felly mae'r amddiffynwyr mawr fel hwn di teithio fyny, yn disgwyl croesiad ddim yn dod, a wedyn y gicrydd yn cael ei rhoi, a mae unrhyw fath o gyfle i sgorio gol di mynd. Ond yn bach yn anlwcus o fyna'n doedd, achos mi gafodd o flaen i droed i'r bel yn do. Ond oedd o hefyd yn gwybod, os dio rei trosedd i ffwrdd, yli lle mae'n reiti, yn ganol hanner Bae Colwyn, felly gyda oigor amser i dag nôl i fynd yn ôl i'w system efo'r tri yn y Gemau. Brown ar gicrydd i Bae Colwyn. Sidi Fofana ar cliriad Lewis Cyril. Fawn. Caernarfon oedd o. Munud yn cael ei ychwanegu ar derfyn yr hanner gyntaf. Dos ar yr un o'r ddau ymgeleddwr wedi bod ar y cae o gwbl. George Hughes ar gicrydd. Os na dron y gynffon ar derfyn yr hanner cyntaf yma. Hughes y golwr yn ei gwylio hi ac yn gyffyrddus i Jack Flint.
sydd yn cychwyn y gwrth ymosodiad. Stori o'r hanner cyntaf yna efo'r cicryn yna, jyst rhyw daflu i fyny, a Fflint dod i'n ôl i'n hawl yn gweiddi bod cymryd yr amheuaeth na o'r awyr gwych ganddo fo. Dyna ni'n cam yn anghywir, ond dyna ni'n gael arbediad da i wneud chweith yn y marn ni, Jack Fflint yn y gol i'r Fflint. A dyna ni, yr ychwyban ola ar derfyn yr hanner cyntaf yn cael ei chwythu gan Mr Petch. Mae'n ddisgôr ar yr egwyl. Jake Canavan mae o wedi bod yn hynod effeithiol yng nghanol y cae i'r ymwelwyr. A'r ymwelwyr ddoth agosa i sgorio Josh Jones yn taro'r postyn, a Darren Stevenson wedi cael ambell i gyfle. Mike Wild, mae gen i fo ddipyn o waith meddwl ar yr egwyl. A'r sefyllfa yma ar yr egwyl. Yn Ffordd Llanelian, mae hi yn ddisgôr rhwng Bae Colwyn a'r Fflint. Ewch i wneud panad, a welwn chi mewn rhyw 2 funud. Croeso nôl ato ni. Mae'n ddisgôr ar yr egwyl y fan hyn rhwng Bae Colwyn a'r Fflint, a'r ymwelwyr sydd wedi cael
yr holl gyfleoedd hyd yn hyn. Owain Tudur Jones yn cadw cwmni i fi. Mae un tîm yn yr uchelfannau, mae un yn brwydro i aros yn y gyngrair. Tasech chi ddim wedi gweld y tabl a gwybod pwy yw pwy, byddai'n anodd gwahaniaethu yn yr hanner cyntaf na. Na, ond bosib iawn, ti wedyn yn sbio ac yn meddwl, maen nhw wedi cael gymaint o gyfleoedd, a cyfleoedd da. A mae dal yn ddi sgôr a ti'n meddwl, dyna pam maen nhw tuag at y gwylod. Dyn nhw'n gallu sgorio. Felly fydden nhw mor siomedig. Fowler mi fydd o'n hapus eto, efo sut maen nhw wedi chwarae, a rhoi Bae Colwyn o dan bwysa, ond mae'n ddi sgôr. Ie, falle dyn ni'n styried newid enw'r rhaglen o sgorio hi. Methu sgorio. Dyna hanes y Fflint hyd yn hyn. Dewch i ni weld y cyfleoedd nhw. Ebyn diwedd yn y cyntaf, oedd 'na 10 ergyd, dim ar y target, ond dyna faint o gyfleoedd maen nhw wedi cael. Ie, lle i ddechrau de, ond be na i ddeud ydy, mae hyn yn chwarae da, mae Phillips yn gwneud yr hediad, ac o'n i'n sôn yn Sylwebaeth. Fydd o'n siomedig efo'r cyffyrau cyntaf, ond wedyn disgwyl i'r ymysodwr sgorio, Stevenson, disgwyl gwell. A wedyn pas da gan Caernarfon, gwaith da gan yr ymysodwr yn fama. Diolch yn gallu gyda llawer mwy Jones. Just yn anffodus iddo fod i'r bel yn taro'r postyn a fewn, ond unwaith eto, just yn y sianel fach yna, maen nhw'n achosi problemau yn ymysodol. Mae Caernarfon a Jones wedi bod yn amlwg yn hanner cyntaf yna. Bosib y gorau, dwi wedi gweld Caernarfon yn chwarae o ran i ddylanwad ar y gêm, ac yn fama, just hwn di'r cyfle, ddim y cyfle gorau, ond hwn ydi'r un lle ti'n meddwl, mae'n taro'r targed, peth da, ond mae hwn yn arbediad briliant, point blank hefyd. Felly mae'r hediadau'r ymysodwyr wedi achosi problemau, a ti just yn gweld y fama, can gymeriad, y gol-geidwad. Diolch wedi bod yn gret efo'i draed, a dwi'n bod yn glen yn fama. Fofana just methu cael y bel allan o'i draed, a wedyn yr ail gyfle agos, ond just ddim cweit i fod. Fel tîm, pa mor nerfus ych chi'n mynd mewn sefyllfa yna ar ôl methu yr holl gyfleoedd? Dwi'n meddwl ti'n trio sbio arni mewn ffordd positif, a ti'n meddwl, boys, sbiwch cyfleoedd. Mae'r gêm yma i'w hennill, felly dyna ydy'r neges. Ond pan ti'n tuag at y gwylodion, ella bod y seicoleg na newid, lle ti'n meddwl, mae hein yn mynd i wella. Dyna di'r teimlad o safbwynt Bae Colwyn, felly mae Fflint jyst gorau dal i fynd, dal i greu, a wedyn bosib iawn fe ddaw y gol. Ambell i gyfle o ran Bae Colwyn, pam dan o chreuwyr fel Jordan Davies, Robles, mae'n amlwg bod yna fygythiad yna. Ie, ti'n jyst yn gweld Roberts wedi achosi problemau ar y chwith. Mae'r safon sy'n gan y fo. Ac mae hon gan Cummings, mae hon yn anodd. Mae'n taro yn lan, ond jyst methu cyfeirio. A wedyn hon, Aaron Edwards, jyst yn cario'r bel yn fama, a'r bel jyst yn syrthio. Can gymeriad bach gan Owen, ac Malcolm Allen, mae hon yn tapyn, a ddyliau Davies sgorio. Dim yn hawdd, mae'n troi, mae'n gwybod lle mae'r gol, a'r gol-geidwad, oedd o'n cweit yn gallu cael un ochr neu'r llall iddo fo, ond sam llawer mwy di bod o safbwynt Bae Colwyn, maen nhw wedi bod yn siomedig. Felly byddai'r ddau'n hapus gyda pwynt gan i weld, ond lle mae crysau Bae Colwyn oedd neges Malcolm ar 11, eisiau gael nhw'n gwthio fyny mwy, allwn ni ddisgwyl mwy o hynny? Dwi'n disgwyl mwy gan y ddau, da ni wedi gamol lot, Robles a Davies yn y llinell ymysodol, oherwydd sa ti'n gallu deud, sa neb di bwydo nhw, ond dal i fod, maen nhw'n gwneud y gwaith caebarhaw, chydig bach gwell, disgwyl mwy gan nhw, a dwi'n siŵr nhw'n i weld hyn yn yr ail hanner. Dyna ni, diolch am y tro, Owain. Bae Colwyn yn ei tipyn o waith da ar y cae, oddi ar y cae yn bwysig hefyd. Ni'n mynd i glywed nawr gan gwr sy'n gyfrifol am dipyn o'r gwaith oddi ar y cae. Oedd yn arfer ei tipyn ar y cae hefyd. Geith Nicky John esbonio mwy, mae gyda Danny Maguna. Diolch, Dylan. Yeah, Danny Maguna, you are a very, very busy and important man here at the club, I know. You're always here, first thing in the morning, match day and beyond, I imagine. But let me just ask you to begin with about that first half. Would that be the kind of approach that Colwyn Bay would have expected? Because Flint certainly seemed to come out with no fear. What I've seen of the game, it's been all Flint in fairness. They've certainly had the better game first half by far. And deserve to be at least probably 1 or 2 goals ahead. But fair play to the Bay, we've battled hard. Hopefully we've got the wind in our advantage now for the second half. So game plan-wise, it's still going to plan, and hopefully we'll come with a big win in the second half. You're general manager here at the club, Danny, and there's a really decent crowd here today. And to be fair, that's something that the club succeed to do week in, week out, particularly in comparison with other clubs. I think your average gate is far higher than some other clubs in the league. So what's the secret? What's the secret? Well, lots of good volunteers behind the scenes. We have a fantastic junior setup with over 320 children playing in the juniors. So we've got a fantastic rapport with the juniors, and where every parent who pays for the child to join the club, a parent and child getting free on match days.
which is massive for the club. That brings the crowds in. But overall than that, it's like secondary spends, which we like to get the money back. But we're very much a community club. We love having families together, and that's what we're based our big crowds on. Well, I'm glad that you mentioned the word families there, because for anyone that doesn't know, of course, your son, Max Maguna, is on the bench today. And what a goal he scored in the Cup against Kemmel Bay in the Welsh Cup as well. Oh, Max, yeah, I'm very, very proud of Max. He's still only 17 and he's joined the squad this year on a year contract. Seems to be gelling in really well with all the senior players. And it was a very proud moment when he came on and scored on his debut. It was a very proud dad moment. Yeah, I'm sure it is. We know that he has been out with an injury since then, but he's looking to get back involved now. It's been lovely to speak to you, Danny. Diolch yn fawr iawn. Dewch eitha yn ôl at ni ar gyfer yr ail hanner rhwng Bae Colwyn a'r Fflint mewn cwpl o funudau. Croes yn ôl, Bae Colwyn pnawn ma am gêm sydd na dydd Sul, y brig ym mhrif adran Genero sy'n cael y sylw. A Wrexham sydd ar y brig, cofiwch, 5 pwynt yn glir, Caerdydd i chwarae gêm yn llai, gêm bwysig dros ben yn fyw gyda ni. A'r holl uchaf bwyntiau
Nos Lun am 10, nos Fawrth, ac ar S4C wrth gwrs. Chi'n cofio Big Leaves yn canu yn dweud bod nhw'n hoffi Gwylanod? So beth yw'r boys na? Dyn nhw'n ddod i Fae Colwyn. Maen nhw bob man fan hyn. Ni'n hoffi nhw. A'r cefnogwyr yn amlwg yn hapus. Di-sgôr, pwynt yn plesio pawb, ond bydde trip pwynt yn enfawr i'r ddau dîm. Nôl yn i at ein tîm yn sylwebu. Diolch yn iawn, Dylan. Sa donuts reit handi wan, Malcolm? Wel, pob di gael yn y blawn ni. Owain Tudur Jones, lle mae'r donuts? Dwi'n gwybod. Lle maen nhw? Chdi yn y fod, ydyn nhw. Felly, y tîm cartra yn ail gychwyn y gêm di-sgôr ar yr egwyl. Ond y Fflint heb unrhyw amheuaeth gafodd y gorau o'r hanner cyntaf yna. Nath i Jamie Cumming eisiau gadw'r bel ar dir y chwarae ac Alec Mwdimu yn ildio'r tafliad. O, bod hynna'n glir, doedd beth i dod allan o'r stafell newid na, fo tempor. Ail, dechrau'r gêm, ail hanner. Swn i'n licio ail weld hwnna, oedd Dylan Ebenezer bron iawn a cael ei daclo, oedd o'n rhyw panic yn rhedeg i ffwrdd o gweld Mwdimu'n dod tuag ato fo. Gael ei weld hwnna eto. Yn Aaron Williams a'r tafliad i'r on, awthiad yn fanna ar Alec Mwdimu siawns. Aaron Edwards ar ei holi ac Josh Jones ar ei waro. Ethan Roberts. Cyril. Ond yna le fan hyn, Cyril falle mynd amdani, codi'r bel i fewn i'r cwrt. Fflint. Lle mae'r ymosodwr y fanna? Gollwng y bel, pobl yn cysgu o'i gwmpas. Wel ia, dechrau hynna, dwi'n ei cael pryd o dafod, dwi'n gwybod beth dwi'n mynd i wneud, dilyn bob dim, asbia. A dwi'n gwybod lle fysa'r dyn yma, sa fo ar y cae, sa fod i ryw synhwyro rhywbeth yn digwydd y fanna, ne, di codi ofn ar y golwr i neud siwr, ti'n gollwr i eto, met, dwi yma. Phillips ar tafliad, mae'n disgyn i Jordan Davies. Davies yn edrych am i bartner Louis Robles. Robles ben efo Woolham, o Woolham yn gwneud yn dda. Mi oedd o'n gry ben Woolham. Pete. Bel i'r ymlaen, wan ta, mae di disgyn i Jordan Davies. Davies. Yr hediad ma na bian, a mae gen i fo'r hediad nodweddiadol na Jordan Davies, ond ddim cweit digon cyflym y fanna ar gwynt y tu ôl iddo fo hefyd. Ia, sbia faint o grif ydy'r gwynt yn cicio lawr, wel tu ôl i cefna Bae Colwyn, mae o'n yr ail hanner yma, mae o'n fanteisiol. So fo'n medru bod yn fanteisiol. Dim newidiad ar yr egwyl, wrth gwrs, yn y naill dîm na'r llall. Fflint. Mynd yn mynd i chael, felly sy'n list fod y well yn y fan yna. Cumming. Davies ymlaen ond cyffyrddus i Alec Mwdimu. Hael yn awgrymu bod o'n dod allan yma ar Ffordd Llanelian. Mae wedi goleuo. Hei, ei ofyn hwn yn gynnar yr ail hanner. Unwaith wedi digwydd o'r blaen ers 1992 lle gath yr uwchgynnar mae i sefydlu. Pan ar tîm wedi cael dyrchafiad ac yn yr un tymor mynd i mewn i, tymor nesaf mynd i mewn i Ewrop hefyd. Ti'n gwybod beth yw'r atab, Bryn? Ti'n gwneud y waith cartra neithiwr? O do, wrth gwrs. Cwestiwn sili. Tîm rhyw llai na 10 milltir i lawr y ffordd tuag at y gorllewin, Mr Allen. Tîm Alan Morgan, Llandido, ia, ti'n hollol gywir. A Seren Air. Diolch yn fawr. Cumming. A dim donut. Pwysa gan Woolham. Aaron Edwards oedd y targed, Fofana, methu cael gafel arni hi. Aaron Williams ac fel mae Bae Colwyn yn sicr wedi cael pryd o dafod ar yr egwyl. Achos mae Fflint yn dîm hollol wahanol yn yr ail hanner yma. Ie, sbio ymateb Jordan Davies yn deud wrth Williams. Nes di weld fi? Oedd wedi gwneud symudiad da, clyfar, jyst yn dal i dir. Amddiffynwyr yn gweithio nôl tuag at y gol. Davies mewn aceri o le. Ond yn anffodus, y bas ddim yn dod. Aaron Williams. Mae'r 4 munud agoriadol o'r ail hanner yna wedi bod wyn y lai yn llwyr yn hanner y Fflint o'r cae. Cyril. Mae'n pwysa gan Stevenson. Mae hyn yn medru bod y broblem, cofio, sydd nhw'n gwrthio. Be mae'n gwneud i gwrthio'r amddiffyn y tri yn y cefn i fyny 10 llad, sydd wedi gwrthio'r chwaraewyr ganol cae yn agosach i'r blaen wedi gael pobl i lawr ac aros yn hanner y Fflint yn yr ail hanner yma. Ond wedyn, mae gennych chi fwlcha yn y cefn wedyn, does?
Phillips o pas hyfryd wan ta dyma Josh Jones cynnig Bêl yn ôl Gaernarfon o cyfle tebyg i'r un gafodd Darren Stevenson yn yr hanner cyntaf i Jake Canavan a fe ddylia'r Fflint fod ar y blaen. Mae Adeli Malkson yn ymosodol de, ond George Hughes fydd o mor hapus bo hon efo yn gol. Nath o jyst gadael iddo fo fynd? Do, nath o adael i ddyn, do, na i ddeud mynd at o'r anghywir yma. Y techneg, mae'n trio bod yn positif arni, ond dydy o ddim. Yn y diwad un, mae o'n meddwl bod o wedi sgorio, felly mae'n codi ben. A ni unwaith ti'n codi dy ben, tîm yn gwybod lle mae'r Bêl wedyn, a mae'n mynd dros y traws. Stevenson y cyfleoedd yn y hanner cyntaf. Josh Jones yn taro'r postyn yn y hanner cyntaf. A rwan mae Jake Canavan a rwan mae Josh Jones ar ras. Josh Jones! Trwy goesa Alex Brown a tydi o ddim mwy na mae'r Fflint yn ei heiddi. 5 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Bae Colwyn dim y Fflint un. Da ni wedi bod yn sôn, os oedden nhw'n mynd i wrthio fyny'r cae, beth sy'n mynd i ddigwydd? Un pêl, lawr y sianel. A wedyn ras oedd Jones bob tro mynd i gyrraedd y Bêl cyntaf. Oedden ni'n reit tu ôl i ongl nath o sgorio, felly dwi'n cwestiynu gol o Brown efo'i goesa'n gorau yn dod. Edrycha, mae o drwad, mae George bob tro mynd i gyrraedd y Bêl. Edrycha, mae'n agor i goesa yn gofyn, ynda, gwadd i chdi reid ti drwy'r goesa ni met. A dyma mae'n gwneud. Oce, dyma ni dyn ar bwrpas. Os bia, fi fo blaenwr, union un peth, disgwyl. Os ti'n golwyn yn mynd i wneud y camgymeriad, na i gymryd mantais. A dyna yna. Wel, i ddechrau, mae cicio Brown di fod yn siomedig yn ystod y gêm i gyd. Ond yn yr ail hanner, gwynt tu ôl iddo fo. A di'r gic ddim hyd yn oed yn cyrraedd yr llun eich hanner. A wedyn, pwy sy'n ymateb gyntaf. Mae'n trio gryd yn iawn am ei gangymeriad efo'r gic, dwi'n meddwl, yn dod allan. Ond mae o'n no man's land. Diolch yn gwneud un peth na'r llall. A mae Fflint yn heiddi bod ar y blaen. Wel. Oedden ni'n goffro wan, fydd rhaid wan, da, o'n i'n meddwl bod Michael Wilde yn mynd i wneud o'n yr amser, twicio fod yn ei 4 yn cefn, mynd 1 yn erbyn, wel 2 yn erbyn 2, 2 yn sodwr Fflint yn erbyn 2, ti'n angen 3 di mwy. Dyna dod 1 ychwanegol, fatha mae Sol yn mynd i chwarae yn ganol cae hefyd, Sol yn ffod. Felly, gwrthio fo i fewn i fanna, 1 ychwanegol, oherwydd mae Fflint wan, mae nhw hyder i fyny, cam i pyn bach yn gofymach, ac hefyd fydden nhw'n reit hapus i gadw'r meddiant rwan. O, dyma chi'r tabl fel mae pethau yn fyw ar hyn o bryd, a mae hyn yn reit llygedyn o obaith i'r Bari, sydd efo gwell gwahaniaeth goliau, ac triphwynt o fwlc, ac hefyd Met Caerdydd. Mae'r gwahaniaeth goliau yn dipyn salach yn y fan yna, ond mae dal yn agorad. Ia, y Met ydy, a maen nhw wythnos nesaf, mae'r Bari yn chwarae i ffwrdd yn Llanelli. Felly, dim bod nhw'n hawdd chi gyro, wrth gwrs ddim er fydd yna nerfs, fydd yna tensiwn, fydd yna bwysau gwahanol. Ond, sicr, fi, dwi'n meddwl mae Bae Colwyn yna. Hughes ar geg grydd ac, wel, Jack Fflint, doedd o ddim yn sicr o gwbl y fanna, nag oedd? Ydyn nhw dal i misio colli Gemau. Brys i weld ar Bae Colwyn. Maen nhw wedi taflud y pwynt oedd ganddyn nhw i ffwrdd fel mae pethau'n sefyll. George Hughes yn ôl at Jordan Davies, ond fel mi oedd Canavan wedi gweld i gyfla. Bydd o'na dafliad hir i fewn yn fan hyn. Mae Ron Williams yn rithro draw i'w chymryd i. Mae yna dal ddigon amser i Bae Colwyn. Hen ddigon amser. A mae'n well na hyn, dydi. Dyna da ni wedi weld tymor yma. Mae'n well na beth da ni wedi weld fyny rwan heddiw. Williams. Gyfeiriad Cyril, mi gafodd o'i ben i'r Bêl. Mae'n gyfle i Mwdimu i chlirio hi. Canavan. Ie, fi Canavan yn hapus o weld y gol na'n cael ei sgorio yn amlwg. Gobeithio fydd yn iawn o fama. Yn amlwg di teimlo rhywbeth, ond ar ôl methu'r cyfle yna, ti'n gwybod, i weld i dim ond sgorio eiliadau wedyn, diolch di gorfeddwl methu y cyfle eiraidd nag o'n i weld y fama. Dydy teimlo rhywbeth jyst yn popio bosib, cefn i ben glin. Ie, neu'n tactegol de Owain, mwyn fatha oedi chdi bach o momentum Bae Colwyn. Fatha a gêm nesaf Bae Colwyn. Oddi cartra nos Wener yn 9 yn erbyn y Seintiau newydd. A dyna chi Craig Harrison.
wrth gwrs yn nabod Mae Gwaeld mor dda, ond am gêm, os di Bae Colwyn eisiau mynd i fanna ac angen rhywbeth o gia. A mae hwnna'n sgarff dolyg os welis i ni rioed deg yn Craig Harrison. Mae'n ymwaniad goliau anfarth oes rhwng y 7fed a'r 6ad a'r 5ad hyd not. Felly dwi dal yn dweud maen nhw saff, ond sa'n nhw licio cael y pwynt yna heddiw fysa. Aaron Williams. Ydyn nhw wedi daro nôl y Bêl, y gwiriad yn ôl o ddi ar Harry Owen, dwi'n credu, gafodd y cyffyrddiad. Ac sydd trwyd at Fflint, want dyma Fofana. Edrych am Jack Jones, ond Ethan Roberts. Yr Bêl hir Fofana i fewn amdani, Gwaen Troed, cyn i Aaron Edwards gyrraedd. Burke. Fofana unwaith eto. Rhysedig braidd, efo gymaint amser o gynno Fofana i ddweud y Bêl na'r llaw trwy bwlch yma na. Ysa Jones efo drwad unwaith eto, un efo'r golwr. Cyfer eich di gofio, di'r Fflint ddim di bod yn y sefyllfa yma yn aml tymor hyn. Oedd i catra. Faint o gyfer mynd i giro? Un dyma oedd i catra. Yn Llanelli. 5 gol i ddim. Dyma Stevenson yn dal i fynd. Mi o'n opsiwn Josh Jones yna, ond Stevenson yn dewis mynd i hun. Nhw dim oedd yn ei chwarae 10 munud a hanner o'r ail hanner. Gol Josh Jones wedi 50 o funudau. Gosod y Bêl rhwng coesa'r golwr i gefn yr rhwyd. Rwan Cyril. Bêl i Robles fynd ar i os. Da chi'n gefnogwr bala, drychwch i ffwrdd rwan. Achos fel mae pethau ar hyn o bryd, mae'r Fflint yn codi allan o'r 2 isa a'r bala sydd yn ymuno efo Llanelli yn safleoedd y cwmp. Nes i wylio bala byddefnos yn ôl, a na ddeud y gwir, nad nhw gynnig dim byd yn ymosodol, dyn nhw methu sgorio goliau. A dyna fydd i problem nhw. Maen nhw ar y sleid llithrig yma. A mae'n hapus, fath yma ennill gefn hapus. Mae'n anodd, dangos cymeriad mae angen i'r bala. Efo'r ffenestr trosglwyddo mae'n dod o fi siwr fydd hi'n ddifyr gweld be mae'r clwbiau yma. A beth i uchelgeisio nhw efo beth sy'n mynd i ddigwydd tymor nesaf. Yna am ambell i symudiad yn y gadarnhad bod Brad Young wedi ymuno hefo Caernarfon fel oedd Dylan yn sôn ar y dechrau. Felly arwydd o'r amser de. Caernarfon am chwaraewr ydy Brad Young, a mae'na pwysau dod efo fo. Symud o Saudi Arabia. Oedden ni sôn gyda llaw hogia mae y seintiau newydd fydd yn wynebu Bae Colwyn. Wel, mi fydd y Fflint gartra yn erbyn y bala. Bêl i mewn i'r cwrt. Nach chi gêm. Y Fflint yn erbyn y bala. Mae'n gyfle arall, Mikey Burke. Yndi, mae o'n isal. Pan mae'r coesau dy fewn, mae'n gwybod, mae'n gwneud 1 neu 2 beth. Mae'n gwneud trio cymryd ar y boli a trio cael o flaen i ddyn a cael y boli rownd o gornel i'r gornel bella. A wedyn mae'n penderfynu reit yn diwedd i'n trio penio'i. Ac unwaith eto, cicio'r golwr fel oedd Owain yn sôn. Mae wedi bod yn hynod siomedig. Fofana at Jake Phillips. Canavan. Phillips. Dal nhw'n chydig bach o sioc sberci bach yma. Lle yna'n gwylio'r Bêl. Beth yw'r dechneg yna, Max? Eisiau mynd ar ôl o Bêl i. Mae wedi cael cyntu melyn. O na. Fel yma, Max yn trio gwylio'r gêm os dwi'n sefyll o flaen o. Mae o dyn yn ofnadwy o wbath anghywir. Dwi'n gael gweld y gêm bychod. Credur. Alec Mwdimu. Mae'n cario'r Bêl. Eithriadol o bell, erbyn i nôl gan Caernarfon, ond yn ddi-hildio hi i Aaron Edwards. Edwards edrych am Robles.
De Robles yn wedi bod yn y gêm o gwbl Marks na ddo. Mae Iron yn cwyno yma yna pam nes i'n dod yn fyr. Wel, di Robles i'n rili licio'r bel yn fyr. Mae oli cymryd i lawr y Llaneli bod o'n gwynebu am ni ffynwyr i greu un yn un sefyllfa Cymru nhw ar. A dyna, fel chwaraewr yn Fflint, sy'n fi wedi clywed yna. Chwaraewr yn cwyno ar ei gilydd. A meddwl, ei, mae un gyda ni heddiw. Ti bron, wyt ti'n gallu dod am ysodwr mawr i chwarae efo? Burke, mae Jones ar y postyn pella. Ydy gormod o'n un, doedd, mae'n gormod arni. Oedd o'n di fi, gret o bel. Mae'n eich ti'n gweld hynna fel blaenwr bod o'n mynd i wneud hynny. Lawr yr asgell chwith. Mae'r bas ar draws y cwrt chwech yn gwadd i unrhyw ymwysodwr. Tra mae'r bel na'n mynd allan i'r chwith am yna, de. A ti'n meddwl chdi dyn at Burke. Fi fel ymwysodwr, dwi'n di mynd o'n sbio ar hwnna. Dwi'n jyst yn y canol, yma yna'n disgwyl o'r greisiad. Ie, mae angen i ymwysodwr wneud yr hediad rhwng Cyril a Pete yn does. Os ti'n gwneud yr hediad yna, ti'n sgorio, mae mor syml â hynna. Mae pawb i weld jyst wedi dal yn ôl. Awr ar y cloc o'n y Pêl-droed at Josh Jones. Reit, da ni bron angen mynd yn ôl i'r hen ddyddiau lle ti'n gweld centre half yn cymryd cicio gol. Oherwydd, go iawn o'n, dwi'n mynd deud hyn i fod yn ddoniol neu tynnu ar Brown yn y gol. Mae'r cicio yma yn effeithio'r tîm. Mae'n hoed y tîm o dan bwysau. Dyn nhw ddim angen bod o dan efo. A penderfynu cywir efo cam sefyll. Gret o ongl camera fanna, by the way, yn dangos i ni bod o'n glir yn cam sefyll. Ie. Dyna oedd yr ongl VAR, dod i arfer efo hynny, boys. Tad. Wel, Wnis Cargbo a Matty Hill sydd yn paratoi ddod i'r cae. Mae yna gyfle fan hyn. Peniad gan Cumming yn erbyn y traws. Mae Pete i fewn amdani, mae'n dal yna yn y diwedd. Mae Fflint yn dal gafel arni, ond Jamie Cumming, dyna'r gosa Mae Bae Colwyn wedi dod yn yr ail hanner yma. Da ni wedi pendio'r to a bob dim efo yma. Pan mae'r beth mae'n bobl rawyn, mae fi fyny, mae OTJ fyny, da ni gyd yn fyny. O, na di, o! Da ni gyd yn enjoyo Pêl-droed dan. Da ni'n enjoyo golmal scramble bach hefyd yma. Ali, o! Aaron Williams, o mi nath o'n gampus. Wych. Yn y tu hwnt i Robles. Hwna i gael clir. Ymddihiriadau am unrhyw iaith aflid na isglwsoch chi. Mae'r y ddau dîm reoli reit o danon ni yn y pwynt sylwebyn y fan hyn. Pete. Na, Pete yn dda. Oherwydd o'n i'n meddwl am y Stevenson yn gwneud yn wych i gael ei gorff cry yna, penio i fyny. Ond tra mae'n yr awyr, mae Pete yn just yn i'w snicio i gwmpas o'i ddwy'n y bel. Jake Phillips yn gadael i'r bel redeg allan, a rwan mi fydd yr eilyddio yn digwydd. Felly, Louis Robles yn gadael ag hefyd Aaron Williams. Felly, Wnis Cargbo i rif 25. Un o'r efeilliaid yma Mae Colwyn. A Robles hefyd yn gadael a Matty Hill ymlaen yn ei le fo. A Cyflymdra a Egni i'r cae. Coesa ffres, rhywbeth Mae Bae Colwyn angan. Yna ni weld rwan, ydyn nhw'n mynd. Dal tîn y cefn y diom os gan i weld rwan. Mae yna edrych ar y cae fyna rhyw newid. Aaron Edwards mwy mewn i'w rôl ymosodol tu ôl i'r ddau flaenwr rwan. Felly Matty Hill gynt o'r Fflint fel mae'n digwydd bod. Ac Wnis Cargbo, rhan o'r ddau efo goliau'r tymor yma i Bae Colwyn. A fel sy'n digwydd mor aml wedi awr yn de, fel sy'n wedi chwarter awr iddyn nhw'r ddechrau'r ail hanner. Wedi unwaith mae'r awr yn dod gwneud y newidiadau. Pa mawr de? Ie, wel, ti yn rhoi digon amser i'r chwaraewyr, ond o ran y perfformiad heddiw, dyna pam dwi'n synnu bod o'n wedi digwydd yn gynt. Ti'n mynd gorau sticio at y cynllun, os oedd y cynllun ddim yn gweithio o gwbl. Canafan o gath o'i ddal yn y fan yna, nôl at Jake Phillips, twyllo Cargbo. Angen y cymodd Phillips, gafodd o'n meiloddio gan Cyril. Sgiliau da gan Matty Hill. Ac yn edrych i ryddhau Jordan Davies, Jack Thorne sydd yn ôl, Cumming i fewn yn y cwrt. Oedd i'n rhaid iddo, dwi'n dall beth o'n trio wneud, oedd y syniad yn un da, ond oedd i'n mynd i fod yn andros o berffaith o bel, os oedd i'n mynd i gyrraedd. A doedd o
Oedd 9 allan o 10 gwaith a ddim di cyrraedd fyna, felly dylai fe jyst i dal ar y bel a troi. Gol Josh Jones wedi 100 munud sydd yn gwahanu'r tîma i bedwerydd gol o'r tymor Josh Jones. Y lleill i gyd yn gicio'r smotyn. Cagbo. Aaron Edwards, wy effron am Harry Owen yn y fan yna. George Hughes. Cysylltiad gan Cumming. Crisiad i fewn gan Matty Hill a'r cliriad allan gan Jack Thorne. Ond mae'r eilyddio yna wedi rhaid chydig bach mwy o sparc i fewn i chwarae Bae Colwyn. Cumming. Awgrym o ergyd. Davies yn ôl at y Jamie Cumming yn mynd amdani. Wel, Cumming sydd i ymuno efo Davies yn y llinell ymosodol, ond yn naturiol mae o'n mynd i ollwn i hun, chydig bach yn ddyfnach i ffeindio'r pocedi bach yma. Ac ergyd oedd hi byth yn achosi gormod o draffaeth, ond lot gwell gan Bae Colwyn. A dwi'n meddwl Carbo ydy'r chwaraewr. Fo neu frawd, dwi'n synnu bod nhw'n wedi dod ymlaen yn gynt. Maen nhw'n jyst yn adio egni i'r tîm. Stevenson. Bêl rhwng digonol at Josh Jones sgoriwr y gol, ond unwaith eto. Mi oedd Josh Jones yn camsefyll sgoriwr y gol. Sym rai fo'n neud hynna. Sym rai fo'n edrych syth y draws llinell amddiffyn y Fflint. Cofiwch dysadwn, 5 o gloch yn fyw ar S4C Super Rygbi Cymru ar y clwb rygbi Llanymddyfri yn herio Glenebwy. Peter Hoy yn fan hyn, ennill Cwpan Cymru 2 gwaith. Dros 250 o gemau yn y gyngraedd cyn chwaraewr Bangor. Owain Tudur. Ie, di chwarae fy Peter Hoy, wel eisiau yn cael ice cream hanner amser. Ddim yn tywydd am efen ian, ydi. Dyna fo. O gyda fo dafliad hir. Oedd yn doedd. Oedd Peter Hoy. Oedd mi oedd gyda fo. O'n i'n joc yn y fath o'na. Na, dwi'n cofio. O'n i'n joc yn ddechrau Peter Hoy. O'n tafliad hir. Ond oedd o'n medru, dwi'n cofio. 2 ochr. Ond oedd gyda'r Bangor dîm da. A da gyda'n dweud. O, di'n ôl ti. Na, gyda. Bêl i gyfeiriad Ethan Roberts. Nillodd o Cwpan Cymru 2 gwaith, ond gollodd o hefyd Owain Tudur 2 gwaith yn y ffeinal. Na fo, de? Ie, pyn o'r cod, de? Ti'n oedd y ffeinal 6 weithiau, mae yna'n profi llwyddiant yn dweud. Ti'n mo ben, nid yr onas gwirth chi fel yma, ti'n mo bel allan ar di'r chwarae o'n go. Nath o hyn yn deibio fi yn ystod yr egwyl, a dweud, still around bydd o fi, a nes i'n cofio, o gan fo cap ar ei ben a locsyn mawr, a nes i'n nabod o. Sori, dwi'n ymddihiro. Lewis Cyril, capten Bae Colwyn. Pryniad gan Ben Woolen. Stevenson, oedd o ddim yn camsefyll, ond Nathan Pete oedd yn ôl. Dyma Josh Jones a Pete unwaith eto. A chybodd o Bae Colwyn yn y fyna. Da ni hanner ffordd union drwy'r ail hanner. Matty Hill yn edrych am yr hediad gan Jamie Cumming. Rwan ta, mae yna gyfle fan hyn i Fofana. Canavan gosod ti allan at Alec Mudimu. Bod tro i weld o fod digon o amser i lawr yr ochr chwith mae Alec Mudimu. A mae Burke a fo yn rhyw partneriad da, dwi'n meddwl, yn ddeallwriaeth. Ti'n gwybod, y gêm. Dos ti, neu i aros tro ma, dos ti fyny tro un, ti'n gwybod? Jones. Newid safle. At Mudimu. Burke. Mae yna 3 yn y cwrt yn disgwyl am y groesiad i'r Fflint. Wan ta Mudimu mae gen o le fan hyn i fesur y croesiad yn ddofn y tu hwnt i Phillips a tu hwnt i Ethan Roberts. A mae'n un o'r peli na, digon o bwyd tu ôl i. Mae'r cyfeiriad yn oce. Dwi'n just meddwl, herwydd dwi'n edrych ar lle mae Jake Phillips yn dod i mewn o. A fysa Jake wedi mynd i just edrych yr hediad 2 eiliad yn gynt a just mynd o flaen yn amddiffyn nhw'n i gael ei beniad i mewn. A'i nôl Owain at ystadegu nathon ni drafod yn yr hanner cyntaf. Mae'r Fflint ar rediad o 8 gêm heb fuddugoliaeth. A mae rhywun yn cwestiynu, sut ar wyneb y ddear ar ôl i gweld nhw heddiw? Yndi, maen nhw wedi chwarae dda, ond eto mae'n dod yn ôl i wyt ti'n ddigon clinigol o flaen y gol a na di'r atab yn gyffredinol iddyn nhw. Maen nhw wedi methu lot o gyfleoedd. Ac
dros y tymor, dwi'n meddwl bod Fowler wedi bod yn feirniadol o'r amddiffyn. Felly y syndod ar hyn o bryd, 20 munud i fynd, ydy un, bod nhw'n dildio gormod o gyfleoedd, a wedyn yn ail, llechan lan hyd yn hyn. Wan, fel amddiffyn sydd wedi ildio lot o goliau tymor yma, dim ond pwy sy'n chwarae yn y cefn, fel ti'n mynd i fewn i'r munuda ola yn y gêm, mi fyddan nhw'n poeni. Isreolwr y Fflint, amddiffynwr o fri, Steve Evans, cyn reolwr Bae Colwyn. Fod othan nhw fyny, fod othan nhw lawr hefyd ynddo. Ia, a fyna rhyw fas neis yn ei geg o tra mae dim o un gol i ddim i fyny. Ond mae dim o, mae'n Llanelli sy'n ildio mwy. Ond ti'n deud hynny, maen nhw wedi sgorio mwy o goliau na Bae Colwyn tymor yma i fyny rwan. 32 o goliau. Ia, 33 bellach. Ia. Mae yna dorf sylweddol yma, 1564, a mae hi'n dawel iawn, dydy. Ti'n gwybod be, mae rhaid chdi ganmol, ti'n cefnogwyr, dwi'n meddwl bod Bae Colwyn ôl yn y gyngraedd yn un peth, ac ni tymor gyntaf nhw ella, mynd i fynd dwi'n i Ewrop, yn nhw'n yr 8 ola, Cwpan Cymru, da ni ddeud hynny, yn sydyn iawn. Jones. Ac o ran cyfartaledd, ynddo, hogia, Bae Colwyn sydd hefo'r dorf fwyaf yn uwch gyngrau'r Cymru JD y tymor yma. Dros 800 ar gyfartaledd. 300 yn fwy nag unrhyw glwb arall. A pan mae gen ti hynna, mae gen ti rhywbeth o fewn clwb yn does. Felly, iddyn nhw ddod yn ôl yn y gyngrau, ac aros yn y gyngrau, y peth pwysig un. A wedyn, Chwech Uchaf. Mae hwnna'n edrych yn bosib. Wedyn mae gen nhw sylfaen fawr i adeiladu. Mae yna lwyddiant posib yn y blynyddoedd nesaf os maen nhw'n cario ymlaen ar y trywydd yma. Oce, yn sydyn iawn, de. Sbio potensial sydd gan Llandudno, os dyn nhw'n dod i fyny. Sbio potensial, os dyn nhw'n reol o ddifri, sydd dod i fyny, Bangor lawr y lôn. Cyffron blwyna. Llai nag 20 munud o'r gêm yn weddill. Dwi wrth fod dod i Bae Colwyn yn ei croeso cynnes da ni'n gael yma. Dwi'n dweud, yma bob tro ddyn ice cream yma, a mae'n -3 heddiw. Hollol wir, Malcolm, bod tro mae rhywun dod yma, mae'r croeso yn y clwb yn y fancw yn gynnas bod tro, dri. Dyma ni. Nim ciw heddiw, chwaith. A Peter Hoyd i gymryd bob un. Phillips gwarchod honna allan am dafliad. Mae angen rhywbeth digwydd yn y gêm i Bae Colwyn. Mae'n angen rhyw dacl ffyrnig ella. Mae'n angen rhyw ddigwyddiad i ddechrau sbarduno y gêm yn ôl iddyn nhw. Mae'n just ar y funud mae'r Fflint wrth i bod, just rhedeg y cloc i lawr. Ac eithio'r peniad na gan Jamie Cumming, tydi'r golwr ddim wedi cael ei drafferthu lawar. Felly Cumming di eisiau gwiro'r bel at Jordan Davies, ond yna Harry Owen i fyny at Josh Jones. Ni mewn, mae wedi chwarae dda heddiw. Mae wedi bygwth yr Llaneli, mae wedi dod y fyrd, mae wedi dal y bel i fyny, mae wedi chwarae wedi mewn i gêm. Burke, Stevenson, Jones ar y postyn tella rwan. Stevenson, Nathan Peake, sy'n bugeilio. Alec Mwdimu. Stevenson mae yna 3 yn y canol yn disgwyl am groesiad. Phillips ar ei holi hefo Ethan Roberts. Roberts yn gryfach na Jake Phillips. Dim trosedd. Dyma Wnis Cagbo. Mynd yn ôl nath o. Pete. Cagbo. Cyril. Mae yna bwlch mawr yn ganol y cae. Mae yna i Lewis Cyril. Yrru mewn iddo fo bêl rwnd y gornel gan Aaron Edwards. Phillips ar peniad. Ethan Roberts yn edrych am Cumming, y peniad allan. I mewn at Cyril ar y foli. Sydd. A Jack Flint. Ia, jyst iawn i fod yn nice one unwaith eto i'r dyn yna. I Cyril. Ar y foli, ar ei droed chwith. Y foli. Mae di dal i, ond mae rhyw ffordd i gilydd, mae Flint wedi adlamu'r bel wrth i freichau i fewn i'w drwyn. Ni'n gweld yma, wedi ddod dal i mwy glân, dwi'n meddwl. Cyril, ydych chi'n bownsio, unwaith fydda lawr. Harry Owen, dwi'n licio amddiffynwr canol yn wedi penio rhywbeth mor hawdd i ffwrdd yma, ond mae Cyril arni.
Wel, beth sy'n digwydd i golwr yma? Sam llawer yn amlwg yn agos. Snab y Pêl just cyn, fel ti'n deud, taro i drwy'n ond. Ti laen, de? Ie. Aaron Edwards yn gadael y cae ac yr Aaron Williams arall. Aaron Williams gynt o Geicona ydi hwn. Malcolm, nes i ddall yr nice one Cyril gyda llaw. Dwi'n meddwl bod OTJ wedi ddall. Na. Nes i ddall, nes i clywed i cant o weithiau gen Malcolm. Nes i ddim yn mater. Nes i ddim wyneb i wired dog. Ti'n gwybod i trio i gymlethu pethau ni benno, dwi'n meddwl. Ond nath o weithio allan, ond na ddim byd ar ei wyneb bod o yn acknowledge. Beth yna'n Gymraeg, acknowledge? Cydnabod, diolch yn fawr iawn i chi, Bryn. Gais o tad. O, maen nhw'n siomedig cyrraedd wrth y cae, i ddweud gwir i ron fan'na wan. Oedd yn hapus pan y bod yn cael ei dynnu wrth y cae. Ie, Gwynab, Craig Harris yn dymal yn gadael, ie. A Gwynab Aaron Edwards ar ochr y cae fan'na, edrych yn hynod siomedig, oedd yn troi at i fe today. He said it again, guys. He said the nice one, Cyril, again. Can't believe it. Felly Aaron Williams ymlaen. Aaron Edwards wedi gadael y cae. Cagbol at Matty Hill. Hill. Cyming. Gosod y Pêl ac yr glywed gan y golwr. Nath i ddim gweithio Harry Owen ar peniad. Nath ddim yn bell. Cagbo i fewn amdani. Allan gan Jack Thorne. Ac yna Canafan. Thorne i fyny amdani efo Jordan Davies! A fo hwnna'n cael ei chaniatáu! A George Hughes sy'n wedi ddionu'r sgôr! O dydi VAR ddim yn rhan o'r gêm ar hyn o bryd. Siawns bod na wthiad yn y fan yna. Gan Jordan Davies, ond mae George Hughes wedi chladdu hi gefn y rwyd. O beth sy'n ni'n dweud ydy, mae Steve Evans, Fowler yr ochr, dyn nhw methu coelio'r peth. Mae nhw'n gofyn, mae hon yn drosedd. Dwi'n meddwl bod yna llawer yn ni. Mae Jordan Davies yn dim ar dyn yn yr awyr. Gwni weld dwi'n, hon yn ongl chydig bach gwell. Fel mae'r Pêl yn yr awyr, a da ni'n gweld, mae Davies yn dod yn ôl. O, sa wthiad sam llawer yn ni, dwi'n meddwl. Felly, bosib iawn bod y dyfarnwyd wedi gwneud y penderfyniad cywir, a wedyn pwy sy'n ymateb yn gynt na unrhyw un arall. Ti'n gwybod, dion yn mynd ddigon i fod yn drosedd yn y marn ni. Ond chwarae teg wedyn, mae hon yn glinigol. Mae Hughes yn gorffan hon. Mae'n heiddi dathlu. Fatha Gwylan efo ei freichia. Naill ochr neu'r llall. Mae hon yn gracar Wel, mae'n gorffan ni yn briliant chwarae teg. Dwi'n just meddwl, oedd Jack Thorne yn chwilio amdan y drosedd. Gormod. A na Jordan Davies, nath o neidio, gath o'i ysgwydd i fewn efo i reid o off balance os ti'n licio. Oedd i ddigon i greu trosedd? Na, dim yn y marn ni chweith. Felly, y gol, am y tro gyntaf heddiw i fi weld Bae Colwyn efo penderfyniadau clinigol gan George Hughes yn y cwrs Cosby. Pan oedd o angen wneud i chladdu i fewn i gornel yr hwyd. A dyna i gol gyntaf y tymor hwn, George Hughes. Ac mae'n gol o yn rhoi pwynt ar hyn o bryd i Fae Colwyn sydd yn cadarnhau i lle nhw yn y Chwech Uchaf. Ac y Fflint yn ôl i'r ddau isa. A mae'n rhyfedd gêm Pêl-droed, fel udo Jimmy Greaves un tro. Momentum gêm. Fflint yn gol i fyny yn gyffyrddus a wedyn Bae Colwyn yn taro'n ôl. A mae momentum wan di shiftio. Pwy sy'n gwneud y bres ar ei gyro'r gêm rwan? Phillips, Cyril. Cadw Pêl ar dir y chwarae. Dewch ni weld y sefyllfa fel y Gemau. Felly Bae Colwyn yn cadarnhau i lle yn y Chwech Uchaf, yn cadarnhau i lle yn uwch gyngrair Cymru JD ar gyfer y tymor nesaf. Fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd. Roberts. I mewn o Harry Owen! A doedd Aaron Williams ddim yn ddigon effro ar y postyn pella. Mi o'na gol syml yn y fan yna i Aaron Owen. Modimo, Canafan, gosod ti i Mikey Burke, dedrych am Josh Jones, os ail i fod i Jones ar ergyd ar arbeddiad gan Brown. Mi nath Jones bach yn amlwg lle oedd o'n mynd i osod hwnna, am gyfle am yr ail i Josh Jones a'r ail i'r Fflint. Gwrth ymosodiad perffaith bron. Bae Colwyn yn breuddwydio am cael y gol i ennill y gêm. Mi ddim yn neud y wych ar asgell chwith fa. Mae'n cadw'r fel. Ond ria, mae'n lawr, mae'n ergyd
ac o'n i'n sbio ar Stevenson ochr yma, oedd o'n dilyn i fewn. Wel, mae Mark Petch yn gorfod gadael y cae. Mae o'n amlwg wedi cael anaf o ryw fath. Ac felly Mr Petch yn gorfod mynd ar pedwerydd swyddog ydy Connor Charlton Fleming. Ac felly, sy'n ddim yn enw cyfarwydd i ni yn yr uwch gyngrair, mae rhaid cyfadda. Ond fo fydd y dyfarnwr am y 10 munud a mwy sydd yn weddill. O ba ffordd, Owain, ba ffordd mae hon yn mynd i fynd? Ie, anodd deud ydi. Dal yn teimlo, Malcs yn deud am momentum. Ti'n sbio ar y dyn yma, a Bae Colwyn, dyn nhw'n di bod yn dda. Mae di bod yn perfformiad siomedig. Mae nhw'n ôl yn y gêm, a dwi'n teimlo'r tîm cartra fydd yn meddwl allan nhw'n bwyso rwan. Ac yn mynd mantais o'r Fflint. Y ffaith i bod nhw'n hollol ddi-hyder. Tîm cartra swn i'n rhaid ymhres ar. Da ni'n just gweld yma mae Bêl yn dod i fewn. Dwi'n siŵr beth dwi'n gwylio ddi'r gwir. O, gol gynta, hwnna di. Mae jyst yn cymryd i'n dda yn dydi, ond can gymeriad gan y gol geidod, da ni'n teimlo'n dod allan, a wedyn Carbo, mae hwn di cael effaith, yr egni yn dod i fewn i'r gêm. Hughes mae jyst yna dydi, mae'n hofran, mae'n disgwyl. A dim trosedd, dwi'n mynd i sticio at y farn yna, dim digon i roi trosedd, no way. Os ti'n amddiffynwr, os ti yn y safle yna, mae rhaid chdi fod yn gry, yn gryfach na unrhyw un arall i glirio, a dod ffôn ddim. Ydy'r toriad yma, Malcolm, wedi dod ar yr amser iawn i'r Fflint? Perffaith o amser i'r Fflint. Just i algasglu Eili Fowler Stephen Evans, fel da ni'n gweld reit o blaen ni fan hyn, y gasgwrs efo'r tîm, i fod yn gadarn, i fod yn gryf, i neisio bod nhw'n dyn yn ganol cae. Wel, mae Fflint yn mynd i eilyddio yn fama. Maen nhw'n mynd i fanteisio ar yr eregwyl yma tra bod y dyfarnwr yn newid. Os diciwch chi, a Ben Wyn ac Elliot Reeves sydd yn dod ymlaen, sydd yn eilyddio eithriadol o ymosodol. Mae o'n. Maen nhw'n mynd amdani. Mae rai nhw rhaid, edrych ar ei safle nhw, i sefyllfa nhw. Maen nhw'n ail o'r gwylod. Dal i fod efo perfformiad yma mae heddiw, mond yn mynd i ddangos pwynt allan o'n efo. Doedd ddim wedi gwybod, a mae rhaid nhw fynd am y 3 pwynt, felly licio gweld rheolwr yn cymryd risg weithiau, a dyna be mae'n gwneud. Lee Fowler. Yma y ddau sy'n gadael y cae, a da ni'n deall fydd Jake Phillips a Darren Stevenson fydd yn gadael, ac Elliot Reeves a Ben Wyn yn dod ymlaen. No, bendant mae Stevenson wedi bod wedi bod yn niwsans o leia i amddiffyn yn y ddwy weithiau yn hanner cyntaf sydd wedi mynd agor i goesa i lawr yr esgyll, ond nath o'n neu hynny. No, Darren Stevens yn cadarnhad. Mae Darren Stevens sydd yn gadael ac Jake Phillips i ffwrdd ac Ben Wyn ymlaen. Elliot Reeves, prif sgoriwr y Fflint y tymor yma, 11 o goliau, 4 i Ben Wyn. Felly, mae yna goliau yna. Mae'n amynogi'n cry, mae'n gorfforol cry, mae'n mynd i rhedeg y Llaneli, a mae'n mynd i sgorio gols, felly, i unrhyw mowsodwr dod i'r cae fo ryw 10 munud i fynd, neud efo amser ychwanegol, ti'n meddwl eich dweud, iawn ta. Dwi'n mynd i sgorio, dwi'n mynd i gael un cyfla. Ond be welwn ni fan hyn, hogia, di bod Reeves a Wyn ydy'r bartneriaeth yn y llinell blaen bellach. Mae Josh Jones wedi mynd i safle'r cefn asgellwr ar yr ochr dde. Be welwn ni fan hyn. Ia, maen nhw jyst i coesau ffres, llawn egni. Dyfarnwr ymlaen, sefyllfa anodd iawn i y dyfarnwr Connor Charlton Fleming. Sori, dwi'n gredrych ar y nodiadau fan hyn i weld beth i enw fo. Wel, dwi'n wedi bod yn cresu fyny. Mae wedi cael y negas sy'n mynd ar. Mae hefyd yn ddibynnol sut noson mae wedi cael neithiwr. Ydy o di meddwl, pedwar i swyddog dwi'n mwyn gorau rhedeg o gwmpas, dwi'n cael sesh. Ydy o di bod yn broffesiynol, jyst rhag gofn. Dyna di'r cwestiwn gwrn i weld y munud. Ie. Wel, mae gen o 10 munud i wneud i farc Mr Charlton Fleming. Ond mae yna dafliad hir
Yn dod i fan Matty Hill ydi hwn. A credwch chi fi, mae gen fo dafliad hir iawn. Ac mae'r pendil fel tas fo'n gwiro tuag at Bae Colwyn mewn a dawi. O, mi oedd hwnna'n un da. Jordan Davies oedd o'n disgwyl iddi ddod a Fflint ar dyniad. Dafliad. Mae'n gwadd i Jordan Davies gael ei benni hon. Pam di Jordan ddim yn just taflu na fain i ddyn? Jones yn ei marcio fo, blaenwr arall. Blaenwr yn marcio, blaenwr ddim. Sa fi wrth y modd. O, fydd yna gyfle arall yn fan hyn, achos mae Matty Hill wedi mynd i'r ochr draw bellach yn fer y tro hwn. Y gwiriad oedd hi ar ei Owen oedd yna. Ac yn ildio'r tafliad gosach at y lliman cornel y tro hwn. A mae'r gwynt, fel y gwelwch chi o'r fflagiau, yn eitha nerthol. Wel, o'r chwith i'r dde mewn y dawi unwaith eto'r peniad Harry Owen oedd yna. Ac yna y cliriad allan gan Caernarfon. Roberts Pete i fewn amdani Fflint ar dyrniad ac oedd o'n ffodus bod wedi cyrraedd hwnna. Ben Wyn ar y cliriad. Cagbo. Ac yna, one tap, clysa ffres, Ben Wyn ar ras. Mae ras rhwng Wyn ac Ethan Roberts. Ben Wyn yn dal i fynd, ond Ynys Cagbo. O, mi nath yn wych. A dyma Cyming. Mae'n agor allan go iawn bellach. Davies. Nid yw'n rhediad gan Matty Hill, oedd Hill ddim yn cam sefyll. Hill, ben efo Mwdimu. Hill yn cael ei groesiad o'r ochr bellan edrych am Aaron Williams. Disgyn iddo fo. Gosod ti nôl i Lewis Cyril. Cyril, mae yna 4 yn y cwrt. I anelu tuag atyn nhw. Jordan Davies yn un. Jamie Cyming. Awgrym o ergyd ffigio nath o. Wedi gweld o'n seithio o'r fan yna Cyming. Ac yn taro cefn y rhwyd. Ac croesiad siomedig dod â diwedd i'r symudiad yna. Ia, mae'n eich canmoliaeth i'r dyn yma. Dwi'n cofio dechrau tymor dwytha pan gath o'r swydd, gollon nhw 1 gêm ar gêm gyntaf tymor o hwnna. Wedyn, brwydyn nhw a erbys oll ffordd a curo i ddod i fyny. Di cael dyrchafiad, gorffan yn y Chwech Uchaf, 8 ola Cwpan Cymru yn ei dymor cyntaf. Fel rheolwr yn yr uwch gyngraen. Felly, mae'n eich di mond rei canmoliaeth iddo fo. Os ti'n sgorn yn aros fel un dwi'n sôn am. Josh Jones, ras rhwng Reeves a Sol Ford, 2 sydd wedi bod yn cario anfeiliadau. A Ford yn ildio y tafliad. O da gweld Lee Fowler yn ei lydio'n bositif hefyd ac yn mynd amdani. O'n i'n just dal yn meddwl am y gair na anfianiadau. Dyna ydych chi? Ti'n gwybod beth O'n i'n gwybod bryd i newid channel. O'n i'n siarad dwi'n iaith. Da iawn. Diolch, Mark. Ben Wyn. A cydwch chi i beidio, mae gen o fo dafliad hir hefyd. A chi arall. Ben Wyn. O'i nisal y tro hwn. Jack Thorne yn methu manteision ar gwan Nathan Pete. A'r asgellwr ydi Lewis Cyril. Y cefnwr Jordan Davies. Isio mynd heibio i Fofana. Davies yn ôl i mewn. Cyfle fan hyn i Josh Jones. Glirio'r bêl. Fydd na ddipyn o amser yn cael ei chwanegu ar derfyn y gêm, oce? Da ni'n deall bydd na hyd at 8 munud. 8. Ti'n ddech chi siomedig fan'na, os ydych chi ar fyddi sy'n fynd i'r lallu? Na, ddim bris. Treulio mwy amser efo chi, boys. Wrth y modd. Ffôn. Ta Mwdimu. Allo gadw'r bel ar bir y chwarae. O llithro nath Mwdimu. Tackle o'i ben. O sbi ar honna'n. Slide tackle o'r dy ben. Mae Matty Hill. Iawn chdi. Ei, na chdi agwedd, boi. Jamie Cyming, Cagbo. O, trai da gan Ynys Cagbo, Matty Hill. Mae Williams yn y gwrs. Williams!
Aaron Williams ceisio i gosod ti, i chyfeirio i gefn y rhywun. A dyna ydy Aaron Williams dros y blynyddoedd. Nid i'n deud i enw fo, a wedyn mae o'n jyst rhyw snicio i mewn, lle mae o'n... Oedd o'n methu jyst cael yr cyffyrddiad i anwesu hi a defnyddio'r pwed ar y croesiad i fewn i'r gornel. Oedd o'n eisiau mwy, nath o'n ei gormod arni. A sawl gwaith welson ni hwnna pan oedd o'n gwisgo lifrau y dre newydd. Wan ta, Cyril mae Jordan Davies roch y bella. O, Cyril, Miel Jordan Davies yn well opsiwn. Llwch chi'n tynnu gyda ddi ar y gêm yma. Josh Jones, dyma Caernarfon, lledy'r bel allan at Elliot Reeves, mae Ben Wyn ar yr ochr bella. Reeves, Ben efo ffod, y bel yn sgwar a'r cliriad allan gan George Hughes. A mae hon yn mynd naill Ben o'r cae i'r llall. Harry Owen. Llygyd pawb ar, Mr Petch ydy'r pedwerydd swyddog bellach wrth gwrs Caernarfon. Dyma Ben Wyn, allan at yr ochr bellach, Fofana. Mesur y croesiad, a mae'n cymryd gwiriad, a mae'n mynd am gec gornel. A gawn ni weld a chadarnhad bod na 8 munud yn cael ei ychwanegu ar derfyn y gêm. 8 munud i'r naill dîm neu'r llall. Gan fod gol sydd wyn a thebyg yn mynd i gipio'r triffwynt. Wel, y gobaith mawr ydy bod yr 8 munud nesaf fel y 5 da ni'n ei wylio oherwydd yn sydyn iawn. Mae wedi bod yn gêm gystadleuol, gêm dda, ambell i gyfle, lot i'r gwrthwynebwyr, ond yn y 5 munud dwytha mynd amdani y ddau dîm a gobeithio fynd yn cario ymlaen. Wan Jake Caernarfon sydd i pawb ag eithrio Mikey Burke o'r Fflint. Y beriad iddo gan Harry Owen ar arbeniad am ei gefn yr oed. Mae wedi croesi'r llinell. Mae hwnna wedi croesi'r llinell. A mae wedi sgorio yn erbyn i gyn clwb Harry Owen. Drama. Mae Colwyn 1 y Fflint 2. Be nath ni ddeud cyn y gêm yma? Pam nath ni ddeud a siarad amdan Harry Owen? Oherwydd mae o'n fygythiol ar bob un cic gosod. Cic gornel ni hon. Sbia di ar ei rediad o'r postyn cyntaf yma. A'r pwed na! Ia, mi doedd ar golwg yn y well. O'r ongl yma, nes i feddwl yn dechrau. Mae di bwnsio i flaen os ydy ti'n anoddach. Ond edrycha, mae'n mynd i fyny. A mae'n crymanu hun yn ôl i fewn. Ti'n gwybod be, o'n i'n gweld y Llymanwr, a y fflag i fyny, ac o'n i'n meddwl, dwi'n gweld hwnna blaen, be mae'n y feddwl, os y gamsefyll, os y hyn, os y llall, oedd o'n gwybod. Oedd o'n gwybod yn syth o'r ongl, yr ongl berffaith, mae hon di croesi'r llinell, mae mor syml â hynna. Felly chwarae teg, mae'n gangymeriad arall gan y golgeidwad, heb os. A lwcus dydy'r twel ddim yn ochr yna y rwyd. Neu fysa'r Llymanwr ddim di gweld. Mae'n hollol wir, Malcolm, hollol wir. Ydy hwnna'n mynd fel gol i'r rwyd i hun gan y golwr? Ydy. Mae wedi dod yn ôl ar dir y chwarae, a wedyn mynd ymnôl i mewn. Oes gyn Bae Colwyn ato Jamie Cumming. O, ma'n hawlio bod yna lawio fan hyn. Mae gyn Ethan Roberts a Jack Fflint i fewn amdani. Os am lawer o apelio ar hyn o bryd. Ond darodd o'na law. Ti'n bach chi gwylio tennis o DJ un ochr i llall fydd yn depend i mynd. Dyna byth yn handball. Caernarfon. No. Wel, ti'n gwybod beth, Harry Owen i fyny yna iawn yn seren y gêm i fi. O faint o bresenoldeb a arweinydd wedi bod yn ganol amddiffyn i'r Fflint. Mae'n di adio. Sol Ford ar hediad Josh Jones fo sgoriodd y gol agoriadol sydd yn teimlo oriau nôl. Ond i gol, a fydd o'n hawlio'r gol, dwi'n siŵr. Dwi'n siŵr na fo fydd yn hawlio fo yn y tran y gol i'w rwyd i hun gan y dyn yma. Ie, da ni'n gweld ti'n fama. Mae'na bwrpas i'w rediad o does. A wedyn mae'n cael y penni at y postyn agosa yna. A penni lawr tar y target, sy'n byth yn gwybod. A wedyn y golgeidwad yn meddwl bod o'n mynd i gael digon o look i stopio. Ond na, ddim i fod. Mae gennym ni 4 munud a hanner. Mae yna 4 munud a hanner i Fae Colwyn achub y gêm yma a sicrhau lle yn y Chwech Uchaf. Fel mae pethau'n sefyll, mae'n mynd i wythnos i nos Wener. Barry'n chwarae Llanelli.
Bae Colwyn oedd i cartra yn erbyn y seintiau newydd. Brown ar cliriad. Thorn i fyny amdani. Josh Jones, Pêl hir. Wan to Elliot Reeves ar alon. Reeves, mae'n cyrraedd fel gyda golwr. Elliot Reeves i'w selio. Elliot Reeves o bawb. Sa chi di roed eich morgais fel cyfalyn arno fo'n taro rwyd o fanna prif sgoriwr y Fflint. Ti'n gwybod be, mae'n curo ras. Nes i wneud oedd o gorffor o creu, a mae'n benderfynol o fanna. Mae wedi cyrraedd i. Mae wedi wneud y gwaith Calan, mae o'n meddwl. Na, neu ti'n y rwyd yn un cleta. A mae o'n methu hi ar y hanner foli. Ella mae o'n meddwl am y penawd o bapur bod afori. Ond na, mae'n rhaid i ti yn y rwyd. Mwy positif, ia, ar ei droed anghywir neu gwana os ti'n licio. Burke, y cliriad Pete yn ei gwylio hi yr holl ffordd. Cagbo, Canefan ar pwysa arno fo. Salford, Jordan Davies i fyny efo Jack Thorne, Davies ben efo Fofana. Dyma Canefan yn edrych am Elliot Reeves. Wan to Reeves, rheolaeth dda. Reeves disgwyl am yr hediad gan Josh Jones. Ben Wyn, dyma Fofana. Fflint yn edrych yn debygol o sgorio'r drydydd nag dydy Bae Colwyn o sgorio'r ail. Fofana, dyma Ben Wyn. Cadw'r meddiant, rheoli'r gêm. Dyna dydd y bwriad bellach. Thorne, Mwdimu. Mae'r Fflint wedi creu argraff ar y fi praw ma. Mae athroniaeth nhw o trio chwarae'r gêm ma. Dyma ni Ben Wyn i'w selio hi. Wyn cael ei ddal i fyny gan Salford. Reeves unwaith eto. Licio'r syniad, trio codi a clipiau dros y golwr i'r postyn pell yna. Ond fo a Wyn, cydweithio'n dda gyda'i gilydd, esbryd nhw ar y cae, nid i'n gwaniad. Chydig dros 2 funud sy'n yn weddill a rwan ta Malcolm. Pwy di ser yn y gêm? Wel, felly'r gol y dyn yma sy'n mynd i ennill i'r Fflint. Mae'n edrych bod 2 funud i fynd. Harry Owen, mae wedi bod yn arweinydd. Dwi wedi bod yn cyfathrebu wrth y bel prawn ma ac yn tynnu pawb yn disgobedig o gwmpas i gilydd. A bob un croesiad fo sydd wedi bod yn ymosod ar nhw gyntaf a wedyn i dîm o'i gwmpas o felly. Harry Owen, ser yn y gêm, heiddiannol. A cyn chwaraewr Bae Colwyn fydd yma ar y gyfnod o fenthyg cwpl o dymhora nôl. Canefan, ond twyllo Cyril. Mae Wyn yn y canol ond siawns a mynd am y gornal neitho. A dyna'n union mae o yn ei wneud. A dyna'r peth call i wneud ynddo. Dim cwestiwn. Ac ti'n edrych ar y gêm yn gyfan gwbl. A mae'r Fflint wedi bod yn well tîm. Harry Owen yn seren y gêm. Ben Wyn yr eilydd wedi ennill cic gornel. Di'r Fflint heb ennill oddi cartra ers mis Medi. Wel, maen nhw mond i ennill, ond maen nhw mond i ennill un gêm oddi cartra. Yn Llanelli, a dod i fan hyn y chwarae fel un, maen nhw'n heiddi buddugoliaeth arall. O, na len fan yna i Mikey Burke i fewn ar y dagl ar Cagbo. Ac y dyfarnwr, yr eilydd o ddyfarnwr, Mr Charlton Fleming. Ar y teg, mae wedi gwneud y dda ystod i'r cae yn do. Mae di aros i fyny fo'r rhediad y gêm, dyna di beth pwysigrwydd, i fel gyda ddim cnesu fyny o gwbl. Mae yna 5 peiliad yn weddill. George Hughes, codi'r bel at ymwyl y cwrt Cosby. Cagbo, Ben efo Ben Wyn unichel ath y golwr ystyried dod amdani. Oedd Pete yna fo'n cam sefyll. Yna gam sefyll ac ai dyna'r cyfle ola i Bae Colwyn sicrhau i lle yn y Chwech Uchaf. A dyna'r chwyban ola ar fuddugoliaeth. Drwchwch ar yr ymateb gan Steve Evans. Siom i Bae Colwyn. A drwchwch be mae o'n i olygu i chwaraewyr y Fflint. Y fuddugoliaeth gyntaf oddi cartra ers misoedd. Ac ellwch chi'n deud nad ydyn nhw'n ei heiddi fo. Josh Jones yn rhoi nhw ar y blaen wedi 50 o funudau. George Hughes yn eilyddio wedi 70 a 6 o funudau. Ac yna
yr gol wedi 91 o funudau a'i gol gan Harry Owen, neu gol i'w rwyd i hun gan y golwr ac Alex Brown. Dewch ni gael ymateb yn syth ar derfyn y gêm i lawr at Nicky John. Lee, what a huge 3 points that sees you climb out of the bottom two. How crucial was that today? So proud of the players. We talked about stuff before the game, and for them to go and to put in a performance like that, and it should have been a lot more. We missed loads of chances, but I'm so proud of the players in terms of seeing a performance through for 90 minutes, so I'm buzzing for my players. And it's been a long time, Lee, since not only have you managed to secure a win, but also a win on the road. How important is it now that you keep that momentum going, particularly knowing that Bala are up next and they're looking for points too? Yeah, you know, our form's been good, I said before. That's 4 wins, 4 draws, that's 3 wins now and 2 losses. We're in good form. But the points return's not really particularly good because of the draws. It's important now we have a good break of the lads, because we've had to sacrifice so much, the staff and the players, over Christmas, with obviously the Christmas period. They can go and have a few beers, and I want them to go and enjoy it, but I want them to now to remember this, and remember that this is what it takes to win a game of football. 94 minutes or 98 minutes of graft. Lee, llongyfarchiadau mawr, enjoy it. Llongyfarchiadau mawr, a bydd e'n hoffi gweld hyn, y Fflint allan o'r 2 gwaelod. Mae Colwyn ddim wedi sicrhau hanner ucha. Mae hwnna'n driffwynt enfawr Owen. Yndi, canlyniad mawr iawn i'r Fflint. Lot o bobl yn sôn yn deud, sbi ar y tabl, maen nhw'n heiddi bod yn uwch i fyny. Sy'n dal yn gorau perfformio ac ennill Gemau. A maen nhw wedi dod i fama, ddim llawer o bobl yn disgwyl gweld nhw'n ennill, a maen nhw wedi heiddi. Wrth i ni weld y gol fuddigol am eiliad. Harry Owen, y capten syr yn y gêm, yn arwain Dyw'r Fflint. Wel, swn i'n gallu canolbwyntio ar y cangymeriad gan y gol geidwad. Na i ddim, mae'n cangymeriad. Ond yr rhediad gan Owen, mae'n rhediad pwrpasol, mae'n rhediad gan ddyn sy'n deud, fi ydy'r dyn sy'n mynd i wneud y gwahaniaeth yn y gêm yma. Mor syml â hynna. A ddylia honna gael ei stopio rhag mynd i fewn wrth gwrs, ond penderfyniad cywir, wedi croesi'r llinell, dim problem o gwbl, am gol bwysig. A ffordd nes nhw ildio hefyd, mae'n siŵr gysyn nhw gymaint o gyfleoedd. Mae'n dangos bach o gymeriad am hynny, dwi'n ôl i ennill y gêm yna. Yndi, oherwydd ti'n ildio ti'n meddwl, fydda ni'n siomedig efo pwynt. Dyna ni'n deimlo fi perfformiad, felly i wedyn beidio ista nôl a Bae Colwyn cael cyfleoedd, ennill y gêm i hynna'n briliant. Dyna ni, am ffordd i ddechrau'r flwyddyn.